Үммүт үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания каналын көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо, саха төрүт көрүҥнэрин халбас харата хапсаҕайы сэҥээрээччилэр. Ол курдук бүгүн Валерий Петрович Керемясов сырдык аатын сүгэр оҕо үһүс нүөмэрдээх тустууга спортивнай оскуолатыгар биһиэхэ Тэтим радио төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт хапсаҕай түһүлгэтигэр Аар Дархан аатын былдьаһыылар хапсыһыылара саҕаланна. 75 киилэҕэ уопсайа 28 бөҕөс суруттарбыт 75 киилэ наһарык бөҕөстөргө 12-лэр. Билигин оттон манна бастакы хапсыһыыга киирсэ таҕыстылар Горнайтан, Кыһыл Муннуктан Сима Яковлев, Күөх Муннуктан Максим Иннокентьев Бүлүү. Максим Иннокентьев спорт маастара буоларга олох кыра тиийбэккэ сылдьар Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө бэтэрээннэр кэккэлэригэр быйыл тахсан номнуо Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы ылан сылдьар бөҕөс. Онтон кини утарылаһааччыта Сима Яковлев Эҥсиэли хапсаҕайыгар алта путевка онньоммутуттан төрдүс путевка хаһаайына буолар. Үһүс бочуоттаах миэстэни былдьаһыы иһин Уус Алдан ааттааҕы Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Петр Павлов кэнниттэн төрдүс миэстэлээх. Оттон манна бу күрэхтэһиибит уратыта диэн Аар Дархаммыт аатын былдьаһыыга уолаттарбыт икки кыайтарыгар барыахтара уонна түөрт миэстэһигэр киирбиттэр бириистээх миэстэҕэ тиксэннэр олус дьоһун бэлэхтэринэн наҕараадаланыахтара. Бу кэннэ түһүлгэҕэ Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Саргыл Соловьев Дьокуускай тахсыахтара. Хапсыһыыларбыт түөртүү мүнүүтэ бараллар. Билигин то хапсыһыыны биир ноол ахсаанынан эдэр эрчимнээх Сима Яковлев Горнай улууһуттан хапсыһыыны кыайан иһэр. Сима Яковлев отто бэйэтэ көҥүл тустууга олус күүстээх оскуоланы ааспыта. Горнайга оттон бары билэрбит курдук бырааттыы Контоевтар, Осип Михайлов, Денис Дормидонтов курдук ааттаах-суоллаах бөҕөстөр үүнэн-сайдан таххыбыттара. Олору кытары тэҥҥэ ол кинилэр оскуолаларын ааспыт Серафим Яковлев 2 мүнүүтэ 30 секунда хаалан турдаҕына, биир нал ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Оттон Максим Иннокентьев нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ аан маҥнайгытын 2021 сылга ыытыллыбытыгар бэһин биир киһиттэн бастаабыта. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕай норуоттар икки түһүлгэтин ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ боруонса призера атахтаата. Уонна салгыы албаһын тиһэҕэр дылы тириэрдэн ыраас кыайыны иһитиһэн маҥнайгы эргиирин кыайыыттан саҕалыыр Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Максим Иннокентьев. Дьоллоох Дьокуускай куоракка билигин быыһыыр сулууспаҕа күүстээхтик үлэлии сылдьар бөҕөс эрэллээх кыайыыттан саҕалаата. Дьэ эрэ доҕоттор, түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан тахсан иһэр бөҕөһү көрөн кэбиһиҥ Үөһээ Бүлүү биир ааттаах-суоллаах хапсаҕайдьыта Пантелеймон Николаев. Кыһыл муннуктан кинини утары күөх муннуктан Дьоллоох Дьокуускайтан Саргыл Соловьев. Пантелеймон Наумов, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа уонна бэрт түргэн кыайыыны ситиһэн маҥнайгы эргиирин эрэллээх кыайыыттан саҕалыыр. Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт хапсаҕай аан дойдутааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Дьэ эрэ, билигин түһүлгэҕэ Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Владислав Кривошапкин, Күөх муннуктан Ньургун Горохов Нам тахсаллар. Владислав Кривошапкин көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Федерация Кубогын чемпиона призера буолар. Онон дьэ билигин хайдах хапсыһыы барарын көрүөххэйиҥ. Владислав Кривошапкин икки төгүл Хаҥалас хапсаҕайыгар 99 бөҕөс тустубутугар 75 киилэлээх бөҕөстөргө икки төгүл үрүҥ көмүс призер буола сылдьыбыта. Маҥнайгы ыһылыгар бүтүн Россиятааҕы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтигэр кини Владислав Ефимов кэнниттэн иккис миэстэлэммитэ. Онтон быйылгы норуоттар икки ардыларынааҕы Хаҥалас хапсаҕай Гран-при түһүлгэҕэ Тимур Николаев кэнниттэн иккис миэстэлээх. Роман Михайлович Дмитриев эдэрдэргэ көҥүл тустууга Саха сиригэр ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа, Россия көҥүл тустууга спордун маастара уонна бэрт түргэн кыайыыны ситиһэн, умса тардан тайаннаран, Мастыгар гирин кыайыттан саҕалыыр Владислав Кривошапкин кыһыл муннук Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ эрэ түһүлгэҕэ Таатта улууһуттан Павел Сидоров кыһыл муннук, Тарас Неустроев Мэҥэ Хаҥалас тахсаллар. Бу уолаттар кыайбыттара аныгыскы эргииргэ кимниин таххарын манна секретариат таһаардаҕына көрүөхпүт. Икки кыайтарыыга дылы буолан онтон манна үрдэ элбэх хапсыһыылары оҥортолуохтара бөҕөстөр. Тобо Павел Сидоров Таатта улууһуттан бэйэтэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа сериалга уһуллан турардаах уонна түһүлгэҕэ тахсан киирсэ сылдьарын тус бэйэм маҥнайгыбын көрөбүн. Онтон кини утарылаһааччыта Тарас Неустроев Мэҥэ Хаҥалас. Урукку сылларга тустуу күүстээх кыһатын ааһан салгыы Панкратиоҥҥа эмиэ ситиһиилээхтик киирсэ сылдьыбыт бөҕөс. Биһиги ытыктыыр убайбыт Валериан Иннокентьевич Неустроев 11 оҕолооҕуттан биирдэстэрэ бу тахсан киирсэ сылдьар. Дэрэ бастакы мүнүүтэ ааспытыгар судьуйа Петр Суздалов маҥнайгы кыайыы баалын күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Тарас Неустроевка биэрдэ. Кыайыы баалын Дэрэ илии баайыта буолла уолаттар барахсыах курдук буолан иһэннэр хапсыһыы сытыы хамсаныылара үөскээн төрөөн такыах курдуктар. Павел Сидоров ыган-ыган биир кыайыы баалын сорунан ахсааны биир-бииргэ оҥордо уонна бүтэһик баалы ылбытынан хапсыһыыга инники таҕыста. Тэтим радио төрүттэммитэ 95 сылыгар ананар. Кыратык көннөрөн биэриим. Саха сиригэр радио төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт Тэтим радио туруорбут. Сыаналаах бириистэрин иһин Аар Дархан аатын былдьаһыылаах хапсаҕай түһүлгэтэ. Дьэрэ, Павел Сидоров хонно ханныттан ылама салгыы икки атахха киирэн манна туох хамнанын оҥорорун көрүөххэ уонна утарылаһааччытын икки атахха киирэн суулларан ыраас кыайыны ситиһэн маҥнайгы эргиирин кыайыыттан саҕалыыр Байбал Сидоров Таатта улууһа. Тарас Неустроев иккис эргииргэ биир кыайтарыылаах хардыылыыр. Түһүлгэҕэ Кыһыл муннуктан Амма ааттааҕы Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара Ньургун Давыдов таххар Кыһыл муннуктан, Күөх муннуктан Дьоллоо Дьокуускайтан Рустам Федоров. Дэрэ хапсыһыы саҕаланна. Кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара Амма ааттааҕа Ньургун Давыдов, утарылаһааччыта эдэр эрчимнээх Дьоллоо Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Рустам Федоров. Уонна бэрт түргэн кыайыыны ситиһэн Ньургун Давыдов Саха сирин спордун маастара бастакы эргиирин кыайыыттан саҕалыыр. Николай Михайлович Давыдов бирииһин хас да төгүллээх кыайыылаах призера республика таһымнаах күрэхтэр кыайыылаахтара-хотуулаахтара буолан спорт маастара буолбут Амма ааттааҕа Ньургун Давыдов бастакы эргиирин эрэллээхтик кыайыыттан саҕалаата. Дьэ ол кэмҥэ манна сытыы хапсыһыы буолан эрэр Василий Савинов Эдьигээн, Игорь Матвеев Нам улууһа. Дьэ да, манна Арктика Кубогын кыайыылааҕа Иннокентий Халдеев бирииһин призера, Бычырдаан бирииһин призера Жиган Арджигана Василий Савинов эдэр үүнэн сайдан иһэр хапсаҕайдьыт уонна кинини утары республика эдэрдэрин ыйааһыныгар икки төгүллээх кыайыылааҕа муҥутуур кыайыылааҕа Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, Нам улууһун хамаандатыттан Федерация Кубогын призера Роман Михайлович Дмитриев 2024 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕа Игорь Матвеев таххан киирсэн эрэллэр. Да, бу сытыы хапсыһыы буолара күүтүллэр. Баһылай Савинов хапсаҕай кыһатын модун төрүт көрүҥнэр кииннэригэр Вячеслав Иванович Данилов салалтатынан күүскэ ааспыта. Билигин кини Нам улууһугар Намнааҕы педагогическай колледж студена буолар. Онтон Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище студена Уһук Илин федеральнай уокурук улахан дьоҥҥо эдэрдэргэ кыайыылааҕа спорт маастара Игорь Матвеев Нам улууһа. Билигин биир ноол ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Игорь Матвеев ону таһынан кини быйылгы Петр Ефимович Алексеев чемпионатыгар Тимур Николаев кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта уонна Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы толору ылан сылдьар бөҕөс буолар. Россия эдэрдэригэр Грознайга ыытыллыбыт түһүлгэҕэ Игорь Клименко, Сергей Клименко диэн Дагестан бөҕөһүгэр бэрт кыһыылаахтык хабырыйтарбыта тэҥ тустууга. Онон оттон күннэтэ күүскэ үүнэн хайдан иһэр. Көҥүл тустууга инники эрэлбит билигин хапсаҕай хатыламмат хамсаныыларын көрдөрүөхтээх. Игорь Матвеев биир нол ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Атахтааһын буолла. Оннуттан манта Игорь куоттарбата буолуо. Раз кылбар кыайыыны иһитиһэн Игорь Матвеев бастакы эргиирин эрэллээх кыайыыттан саҕалыыр. Дьэ түһүлгэҕэ сэттис пааранан бастакы эргиирдэрин киирсэ тахсаллар Борис Иринеев Дьокуускай, Айсен Мачахтыырап Үөһээ Бүлүү. Кыһыл муннуктан таҕыста Дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Борис Иринеев. Эдэр эрчимнээх бөҕөс уонна кинини утары Айсен Мачахтыырап Үөһээ Бүлүү. Эҥсиэли хапсаҕайын республикатааҕы А категориялаах түһүлгэтин боруонса призера Студеннар универсиадаларын 65 киилэҕэ кыайыылааҕа призера буолар. Онон дьэ билигин манна хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык барарын күндү көрөөччүлэр, спорду сэҥээрээччилэр билигин биһиги харахпыт иннигэр уолаттар киирсэн кылбаҥнатан көрдөрүөхтэрэ. Айсен Мачахтыырабыта хапсаҕайдыыр стилин кэпсиир буоллахха кини олус түргэнник чаҕылханныы атахха киирээччи. Онтон бу Борис Иринеев киирсиилэрин тон хам-түм көрүтэлээн ылбытым. Ол гынан барантан кини толору кыаҕын хапсаҕайга көрдөрөрүн түбэһэ көрө иликпин. Дэрэ, онно хапсыһыы саҕаланыаҕыттан Борис Иринеев күүскэ ыган үлэлии сылдьар. Бастакы кыайыы баала Борис Иринеевкэ бэрилиннэ. Опа, дьара Мачахтыров сэрэбиппи курдук атахтаата. Уонна салгыы мантан туох хамнаныыны сайыннаран таһаарарын көрүөххэ. Борис Иринеев көмүскэнэр. Дьара Мачахтыров атахтаан салгыы утарылаһааччытын булларбакка турар. Дьара Борис Иринеев утары атаҕынан такымыттан тардан көрдө уонна кутталлаах балаһыанньаттан куотта. Бу балаһыанньаҕа баал даҕаны кыайыы баала кимиэхэ да бэриллибэт. Сэрэтии Айсен Мачахтыров билиҥҥи туругунан 2 мүнүүтэ 20 күндэ хаалан турда. Хапсыһыга кыайтаран иһэр. Ок, дара Айсен Мачахтыров өссө төгүл иккистээн тохторуйан тахтаан көрдө. Ол гынан баал Ох, хапсыһыы салҕанан барар. 2 мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыыбыт аҥара лоп-бааччы түмүктэннэ. Уолаттар хардары-таары сытыы хамсалыылары оҥортолоон көрдүлэр. Мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалла. Уопсайа 75 киилэҕэ 28 бөҕөс саҕалаата бастакы эргиири. Иккис эргииргэ эмиэ 28 бөҕөс хаалыыга, ол гынан баран икки кыайтарыылаах буолан Иккис эргиир кэнниттэн күрэхтэһээччибит ахсаана 75 киилэҕэ аҕыйаҕа. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Борис Иринеев түһүлгэ ортотун олохтоохтук ылан турар. Айсен Мачахтыров үс төгүл тохторуйан атахтаата. Биир атахтааһынын оттон лаппа кыайар балаһыанньатыттан мүччү тутан кэбистэ. Салгыттан билигин киирсии хайда барарын көрүөххэ. Айсен Мачахтыров муннугар таххан атаһа доҕоро аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт хапсаҕайга түһүлгэтин 57 киилэҕэ кыайыылааҕа Пантелеймон Николаев таххан сүбэ-ама буолан олорор. Арыллаан тахсан Бүтэһик мүнүүтэ барда, ахсаан уларыйбат. 1-0 кыһыл муннуктан Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Борис Иринеев хапсыһыыны кыайан иһэр. Ок, дьара атахтааһын буолла. Айсен Мачахтыырап өссө төгүл тохтуруйан атахтыыр. Уонна биир баалы оһорунан ахсааны биир-бииргэ тэҥниир уонна хапсыһыыга Тэҥнэһии түгэнигэр бүтэһик баалы ылбытынан чорбойон таххар. Онон дьэ билигин кыайтарыылаах балаһыанньаҕа кыһыл муннуктан Борис Иринеев таҕыста. Маҥнайгы эргиир сэттис паарата. 20 сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьэ эрэ Борис Иринеев тэбэн көрөр. Мантан да кини билин бырахсыыны көрдүөн наада. Бириэмэтэ барар баранар, бүтэһик 5 секунда хаалла. Айсен Мачахтыырап өссө төгүл атахтаата уонна бу хапсыһыыга биир-бииргэ ахсаанынан бастакы эргииригэр олус сытыы киирсиигэ кыайыыны ситистэ Айсен Мачахтыырап Үөһээ Бүлүү Эҥсиэли хапсаҕайын 4-7 киһиттэн 224 сыллаах түһүлгэтин боруонса призера. Дьэ доҕоттор, түһүлгэҕэ Кыһыл муннуктан таҕыста Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна кини утарылаһааччыта Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы. Эдуард Григорьев эдэр эрчимнээх бөҕөс буолар. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона. Күүскэ үүнэн-сайдан иһэр бөҕөс буолар, көҥүл тустуу буоллун, хапсаҕай түһүлгэтэ буоллун барытыгар харса хабара суох иннин диэки кэмэн кииртэлиир бөҕөс. Онтон кини утарылаһааччыта Саха сирин спордун маастарын 100% толору толорон сылдьар докумуонун уонна дастабырыанньатын илиитигэр тута илик Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы дьоһуннаах бөҕөһө Афанасий Слепцов быйылгы Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар 28 чемпионакка Ньургун Терентьев, Кирилл Павлов кэннилэриттэн Айхаан Антоновтан үһүс үктэлгэ таххан турбута. Нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ икки төгүллээх боруонса призера. Быраттыы наҕыбыһыннар бириистэрин үрүҥ көмүс призера. Онон дьэ 65 киилэҕэ бэйэтин аатын суолун дорҕоонноохтук ааттаппыт Афанасий Слепцов Верхоянскай бастакы кыайыы баалын сурунна. Иннокентий Андреевич Халдеев 2025 сыллаах түһүлгэтигэр Афанасий Слепцов олох итэҕэтиилээх кыайыыны ситиспитэ. Онтон салгыы кини 26 төгүлүн ыытыллар сахалартан суос-соҕотох Советскай Союз бочуоттаах маастара Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар үһүс бочуоттаах миэстэни ылан Манчаары Баһылай спартакиадатыгар толору кыттар быраабы ылан сылдьар бөҕөс. Икки аҥаар мүөтэ хаалла хапсыһыы түмүктэннэрэ. Биир нол ахсаанынан Афанасий Слепцов күөх муннуктан Дьааҥы дьоһуннаах бөҕөһө хапсыһыыны иилээн-саҕалаан баһыйа тутан иһэр. Ото хапсыһыыларбыт олус сытыытык ааһа тураллар. Оттон манна сэттэ хапсыһыы түмүктэммититтэн Айсен Мачахтыров Борис Еремеев хапсыһыылара баалынан түмүктэннэ. Уоннааҕылар бэрт түргэн кылбар хамнаныылары көрдөртөөннө кыайыылары түстүлэр. Дөрө да Афанасий Слепцов ити бэйэтэ сөбүлээн туттар албаһын умса тардыытын оҥорон иккис кыайыы баалын эбиннэ уонна салгыы Свистову кытары тэҥҥэ атахтыыр. Онно мантан куоттарбата буолуо. Салгыы посадка албаһын туһанан ыраас кыайыыны бастакы эргииргэ орунар Дьааҥы дьоһуннаах бөҕөһө Афанасий Слепцов 2025 сыллаах республика боруонса призера. Дьэ бу хатылааһыны көрөн кэбиһиэххэйиҥ. Эдуард Григорьев атахтатан баран бэрт тирэхтээҕин көрдөрдө. Инньэ арыый атын киһи эбитэ буоллар ыытан да кэбиспит буолуон сөп этэ. Онон дьэ салгыы хапсыһыыларбытыгар киирэбит. Тохсус пааранан киирсэ таҕыстылар кыһыл муннуктан. Томпо Боотура Иннокентий Дарбасов, күөх муннуктан Николай Жирков Дьокуускай. Иннокентий Дарбасов оттон саха спордун сэҥээрэн көрөөччүлэрэ бары билэр буолуохтааххыт. Дыгын оонньуутун 2023 сыллаах кыайыылааҕа чемпион кубогын үс төгүллээх чемпиона Вячеслав Дьяконов аллар атаһа буолар. Хайа баҕарар түһүлгэ Вячеслав Дьяконов аата ааттанар буоллаҕына Иннокентий Дарбасов кини муннугар таххан куруутун сүбэ-ама буолан доҕорун атаһын арыаллыы сылдьар бэйэтэ Томпо тустууга оскуолатын ааспыт билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена Иннокентий Дарбасов кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Николай Жирков Дьокуускай. Николай Жирков республика эдэрдэрин көҥүл тустууга призера буолар. Уһук Илин федеральнай уокурукка эмиэ куһаҕан оһохтук киирсэтэлиир көҥүл тустуу представителэ Николай Жирков биир нол ахсаанынан хапсыһыга инники таҕыста. Иннокентий Дарбасов бэйэтэ эмиэ эргиччи хайдыылаах дэгиттэр күрэсчит буолар. Таманна спортсмен диэбэккэ сахалыы саҥа термининэн күрэсчит диэн буолар, спортсмен диэн. Бөҕөс эбэтэр күрэсчит диэн ааттыахха наада. Онтон аргыый аҕай сахалыы тылбытын сөргүтэн спорка сөп түбэһэр терминнэри киллэртээн иһиэхпитин наада. Онон хапсыһыбытыгар киирдэхпитинэ 2 мүнүүтэ 25 сөкүндэ хаалла. 28 бөҕөс саҕалаабытыгар Ооксэ дьарыда ол кэмҥэ Иннокентий Дарбасов Раз кыайын иһитиэн бастакы эргиирин кыайыттан саҕалыыр. Били хатылааһыны режиссердар көрдөрүөхтэрэ. Дьэ, Иннокентий Дарбасов олус кылбар кыайыны этистэ, атахтаан салгыы, утарылааччытын тилээн хостоон ыраас кыайыны этистэ. Ол кэмҥэ түһүлгэ киирсэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Муома Бөҕөһө хоту хоһуна Эрчим Епимэп кыһыл муннук, күөх муннуктан Юрий Вафин орто Халыма. Эрчим Епимэп республика эдэрдэригэр Виктор Михайлов бирииһигэр киис, кытаанах киирсиилэр кэннилэриттэн мэдээлгэ тиксэ сылдьыбыт. Хоту хоһууна бэрт түргэн кыайыыны ситистэ. Эрчим Епимэп Муома кыһыл муннук бастакы эргииригэр Юрий Вафины орто Халыматтан ыраастык кыайда. Дьэ эрэ доҕоттор, түһүлгэҕэ Кыһыл муннуктан таҕыста Чурапчы чулуута Уйгулаан Протояконов, Күөх муннуктан таҕыста Владислав Васильев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы чулуута быйылгы Николай Николаевич Тарскай аатынан көҥүл тустууга чемпионат Сунтаарга ыытыллыбыта 70 киилэлээхтэргэ үһүс бириистээх миэстэни ылбыта. Ону таһынан Дьокуускайга ыытыллыбыт Уһук Илин федеральнай округ 70 киилэлээхтэргэ боруонса призера. Онон Россия чемпионатыгар кыттар быраабыла сылдьар. Василий Петрович Уваров иитиллээччитэ кыһыл муннуктан Уйгулаан Протодьяконов, оттон кини утарылаһааччыта Владислав Васильев, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона, Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, 2021 сыллаах Манчаары Баһылай спартакиадатын 62 киилэлээх бөҕөстөрүн иккис миэстэлээҕэ ыччаттарга. Онон дьэ билигин манна хайдах хапсыһыы барарын көрүөххэ. Владислав Васильев уоннаттан Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайдьыттара көҥүл тустуу оскуолатын бөҕөстөрүн кытары олус табыллан киирсээччилэр. Онон билигин хапсыһыыга Николай Николаевич Тарскай уонна Уһук Илин федеральнай уокурук чемпионаттарын боруонса медалын хаһаайына Уйгулаан Протодьяконов хапсыһыыны кыайан иһэр. Уйгулаан Протодьяконов Саха сирин Үтүөлээх тренерэ, Российскай Федерация үтүөлээх тренерэ, ытыктабыллаах Баһылай Петрович Уваров салалтатынан күүстээх эрчиллиилэри ааһар. Оннуттан киниэхэ ситиһиилэр аргыый аҕай ситимнэнэн кэлэн иһэллэр. 2 мүнүүтэ 20 күндэ хаалла. Уйгулаан Протодьяконов хапсыһыы саҕаланыаҕыттан хапсыһыыны иилээн саҕалаан баһылыы көһүлүү сылдьар. Уонна ол кэмҥэ Уйгулаан Протодьяконов иккис кыайыы баалын сурунна. Владислав Васильев олус тирэхтээҕин көрдөрдө. Ахсаан 2-0, 2 мүнүүтэ хаалла, хапсыһыбыт аҥара ааста. Дэрэ билигин Владислав Васильевка сүтэрэрэ суох. Баалынан да кыайтарбыт, охтон да кыайтарбыт синэ биир диэн баран оттон сытыы хамсыһыылары хамсаныылары көрдөтөлүөн наада. Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйдээх түһүлгэтигэр уопсайа төрдөн бөҕөс кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. 75 киилэҕэ да хүрбаҕастар, 75 киилэҕэ 12-лэр. Хапсыһыбыт салҕанан барар, ахсаан уларыйбат, икки ноол Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы чулуута хапсыһыны баһылаан-көһүлээн түһүлгэ ортотугар олохтоохтук оттурар. Дэрэ Владислав Васильев ыччаттарга 21 Манчаары спартакиадатын призера. Туох хайдах хамнаныылары оҥорон, кыайыы иһин хамсаныылары оҥорорун көрүөххэ. Кини тренерэ Михаил Васильевич Иванов. Саха сиригэр үһүс киһинэн Саха сирин үтүөлээх тренерэ хапсаҕай көрүҥэр ылбыт ытыктабыллаах айар-тутар тренер көрөн олорор буолуохтаах. Кэлиҥҥи кэмҥэ Кэбээйи Мукучута диэн буолла даҕаны, кылбар хамнаныылар, хатыламмат хамнаныылар эриэккэс эриллиилэр таххар бөҕөстөрө күннэтэ үүнэн-сайдан таххан иһэллэр. Бүтэһик 10 секунда хаалла, ахсаан 2-0. Уйгулан Протодьяконов хапсыаны кыайан Октара Владислав Васильев өттүктэн көрдө. Бүтэһик хамнаныыларга барытыгар бэлэм буолан бастакы эргиирин 2-0 ахсаанынан сэрэтиинэн кыайыыны ситистэ. Уйгулан Протодьяконов Чурапчы чулуута. Оннуттан бу түһүлгэ төрүттэнэригэр биллэн туран күүс-көмө буолбут спонсордары хайаатан даҕаны ахтан санаан аһардахха сатанар. Ол курдуктан бу быйылгы түһүлгэ генеральнай партнерунан буолар СК мебель диэн мебели атыылыыр маҕаһыын, мебельнай салон, тупсаҕай аныгы остуоллары, ыскааптары, ороннору, удамыр сыаналаах дьыбааннары уонна олоппостору барытын эһиги СК мебель маҕаһыыныттан булуоххут. Онон СК мебеллэргэ уруй буоллун, айхал буоллун, саха төрүт көрүҥэ хапсаҕайы өйүүллэригэр. Онтон түһүлгэҕэ киирсэ таҕыстылар Сунтаартан Егор Максимов кыһын муннук, күөх муннуктан Дмитрий Эспек Хаҥалас Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара. Дмитрий Эспек республика 2023 сыллаах түһүлгэтин иккис миэстэлээх Владислав Ефимов кэнниттэн Ону таһынан кини Юрий Гаврильевич Васильев уонна ини-бии наҕабыыһыннар бириистэрин Аар Дархана буолар. Онтон төһөнөн элбэх киһи киирсэр даҕаны соччонон арыллан киирсэр Саха сирин спордун маастара Дмитрий Эспек хапсыһыыга биир нал ахсаанынан инники таҕыста. Утарылааччыта Олоҥхо дойдута Сунтаартан төрүттээх Егор Максимов да билигин Хапсыһыга кыайыы иһин хамсаныыларын оҥортолуурун көрүөххэ. Улахан маастары утары киирсэ сылдьар. Онтон киниэхэ бу олус наадалаах киирсии дьара да атахтааһын буолла. Уонна ити атахтааһынтан спорт маастара Дмитрий Эспиэрбэт судургутук куотта уонна утары атахтаан утарылааччытын сулларан бастакы эргиирин итэҕэтиилээх кыайыттан саҕалыыр Дмитрий Эспек Хаҥалас Хапсаҕайдьыта, Саха спордун маастара, 2019 сыллаах республика 98 киһиттэн Владислав Ефимов кэнтэн иккис миэстэлээҕэ. Дьэ ол кэмҥэ түһүлгэҕэ икки эдэр эрчимнээх бөҕөстөр таҕыстылар. Виктор Новгородов Эҥсиэли хочото Нам улууһа, Афанасий Руфов Хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү улууһун хапсаҕайдьыта киирсэ таҕыстылар. Кыайбыттар. Кыайбыт бөҕөс бастакы эргиирин кыайыттан саҕалыаҕа уонна түөрт кыайыы очкотун эбиниэҕэ. Оо, олус үчүгэй кылбар хамнаныыны көрдөрөн араас кыайыыны этистэ. Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһуттан Виктор Новгородов. Дьэ доҕоттор, түһүлгэҕэ Дмитрий Александров Кэбээйи, Валерий Александров Дьокуускай. Ол эрэн оттон бу уолаттар ини-биилэр буолаллар, бииргэ төрөөбүттэр. Биир ийэттэн аҕаттан күн сирин көрөннөр, күн бүгүн үөр кэлэннэр Туруймаада хочотугар үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар кэлэннэр хапсаҕай түһүлгэтин киэргэтэллэр уонна ыраас кыайыыны этистэ күөх муннуктан киирсибит Валерий Александров Кэбээйиттэн тардыылаах Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө. Манан 75 киилэлээхтэрбитигэр маҥнайгы эргиирбит түмүктэнэр. Билигин 75 киилэни аһарык түүр бөҕөстөрбүт саҕалыахтара. Оннуттан манна бириис туох эбитий диир буоллаххытына, Үһүс миэстэҕэ тиксибит бөҕөстөргө сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Иккис бочуоттаах миэстэни кытаанах хапсыһыылар кэннилэриттэн ылбыт бөҕөстөргө 75 киилэҕэ дылы Сахабыт сирин хапсаҕайын федерациятын вице-президена кыттабыллаах Прокопий Дмитриевич Рахлеев туруорбут 20 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланыахтара. Онтон 15 килоны аһарыктыыр бөҕөстөргө иккис миэстэни ылбыт бөҕөс Хапсаҕайга Сахабыт сирин федерациятын вице-президена Нам улууһун Хапсаҕайга федерациятын салайааччыта Тыктабыллаах Андрей Алексеевич Кузьмин туруорбут 20 тыһыынчатынан наҕараадаланыахтара. Онтон бу түһүлгэҕэ кыайыы-хотуу өрөгөйүн билбит бөҕөстөр СК мебель компанияттан 5 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланыахтара. Онон оттон 15 килоны аһарыктыыр бөҕөстөрбүтүгэр 12 бөҕөстөн бастакы пааранан киирсэ таҕыстылар Нам улууһуттан Айаал Винокуров, Хаҥалас 1996 сыллаах төрүөх Никита Валеев Дьоллоо Дьокуускай куорат. Көҥүл тустууга Россия Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара өр сыллаах тохтобул кэнниттэн Никита Хабаров хапс... Никита Валеев хапсаҕай түһүлгэлэригэр төннөрүн көрөбүт. Ол эрэн оттон кини ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар Кыайыы биэһин сылынан аатынан спорт дыбарыаһыгар ыытыллыбыт Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатыгар көҥүл тустууга эрэллээхтик бастаабыта. Онтон хапсаҕай түһүлгэлэригэр Никита Валеевы көрбөтөхпүт ыраатта. Онон онтон билигин кини бастакы мүнүүтэ ааһыытыгар 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Томанна 15 килоны аһарыктыыр бөҕөстөргө 12 бөҕөстөн аҥара маастардар. Иккис кыайыбаалын сурунна Никита Валеев. Уонна Томанна Айаал Винокуров Хаҥалас бөҕөһө куттанан толлон турбакка оттон бэйэтин сатыыр хатаабат хамнаныыларын барытын көрдөртүөн наада. Ол гынан баран дьэ хапсаҕай хатыламмат хамнаныылара ити курдук үөскээн төрөөн тахсаллар. Бастакы кыайыытын сурунар Никита Валеев. Саха сирин успуордун маастара республика эдэрдэрин хапсаҕайга абсолютнай чемпиона. Дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө. Икки тустуу маастара кыайыыны итистэ. Дьэ эрэ, доҕоттор, манна бастакы эргииргэ Эдуард Максимов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, хапсаҕайга спорт маастарын нуорматын 100% толорон сылдьар Горнайтан тардыылаах Нам улууһун чиэһин көмүскүүр Эдуард Максимов уонна кинини утары Таастаах Дьааҥыттан Саха сирин спордун маастара Меркаян Бэрдэ Дьулустаан Попов таххан киирсэн эрэллэр. Онтон манна Эдуард Максимов туһунан кэпсиир буоллахпытына 2024 сыллаах Сахабыт сирин муҥутуур кыайыылааҕа буолар 2024 сыллаахха ол онно Сунтаарга ыытыллыбыт түһүлгэ кини финалга Үөһээ Бүлүү дьоһуннааҕа Харысхан Баппаҕайы суулларан кыайбыта. Онтон быйылгы Петр Еремеевич Алексеев аатынан чемпионакка Эдуард Максимов ыйааһыныгар Никита Софроновы баһыйа тутан, эрэллээх кыайыыны иһитиэн республика чемпионун үрдүк аатын ситиспитэ. Онтон Дьааҥы дьоһуннааҕы Саха сирин спордун маастара улахан түһүлгэлэргэ бириистээх миэстэттэн үрдүк үктэллэртэн түспэт дьоһуннаах бөҕөс Дьулустаан Попов Билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан Эдуард Максимовка хабырыттаран иһэр. Онон да билигин Дьулустаан Попов атахха киириилэрин көрөрбүт буолуо диэн онтон күүскэ кэтээн көрөн кэтэһэн олоробут. Көрөөччүлэр Оо, атахтааһын буолла уонна салгыы Раз кыайыыны диэн истэхпитинэ биир баалы кыайыы баалын Дьулустаан Поповка биэрдилэр. Онон ахсаан биир бииргэ тэннэстэ. Ити курдугуттан Дьулустаан бэйэтэ 85, 90, 95, 95 килоны аһарыктыыр бөҕөстөргө кытаанахтык киирсэтэлээн спорт маастара буола үүммүт сайдыбыт баай опыттаах бөҕөс көрдүгүт хайдах хамсанарын. Онон да билигин республика 2024 сыллаах аардархана быйылгы республика чемпиона Эдуард Максимов олус кэрэхсэбиллээх сытыы хамсаныыны көрдөрөн ыраас кыайыны урунан иккис эргииргэ эрэллээхтик хардыылыыр. Биллэн туран күүс суох ыйааһын өттүнэн Эдуард Максимов Дьулустаан Попову баһыйа тутар. Ол гынан баран Дьулустаан Попов бэйэтин хамнаныыларын көрдөртүү ырытта. Дьэ эрэ, доҕоттор, түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан киирсэ таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас дьиэйин көмүскүүр хоту хоһуунан Никита Хабаров. Кинини утарылаһааччыта Дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Айыллаан Иванов. Никита Хабаров хапсаҕайга Саха сирин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ буолар. Аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт түһүлгэтин кыайыылааҕа ыйааһыныгар. Ону таһынан кини 35 Иван Ярыгин көҥүл тустууга түһүлгэтин боронса призера Дмитрий Петрович Коркин икки төгүллээх призера Александр Васильевич Медведь көҥүл тустууга норуоттар кылларына түһүлгэтин икки төгүллээх финалиһа үрүҥ көмүс призер буолбута. Никита Хабаров Көҥүл тустууга Саха сирин Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионатын үс төгүллээх чемпиона буолар уонна быйылгы түһүлгэҕэ Никита Софронов кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта уонна хапсыһыыга биир нал ахсаанынан Айыллаан Иванова баһыйа тутан иһэр. Айыллаан Иванов Дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө хапсаҕайга олус сытыы хапсыһыылары көрдөртүүр хайа баҕарар түһүлгэҕэ араас албастары да оҥортолуур. Онон үүнэн-сайдан иһэр бөҕөс дьэ билигин Никита Хабаровка тугу хайдах хамнанарын көрүөхпүт. Икки мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Никита Хабаров хапсыһыны этиэҕэтиилээхтик баһыйа тутан иһэр. Быйылгы республика чемпионатын призера Никита Хабаров 2024 сылга хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүүгэ Баһылай Степанов Буучугурас буойун бөҕөс республикатааҕы А категориялаах түһүлгэтигэр Аар Дархан уонна Яһаныгар кыайыылаах буолан баран салгыы чемпионнар сэрэбиэй тардыыларыгар 500 тыһыынча уухаччынан наҕараадалана сылдьыбыта. Онон Никита Хабаров хапсаҕай көҥүл тустуу түһүлгэтэ баар буолан атын суолун дорҕоонноохтук ааттата сылдьар биһиги дьоһуннаах инникигэ эрэнэр бөҕөспүт. Дьэ томанна кыракый көннөрүүнү этиэххэ наада ыйааһыҥҥа кыайыылаахтар хотуулаахтар 75 киилэҕэ АБ бөлөҕүнэн арахсаллар. Эрдэттэн балаһыанньаҕа икки кыайтарыга дылы диэн этэ. Олор онтон тэрийээччилэр АБ бөлөххө араарбыттар эбит. Онтон сотору кэминэн иккис эргиирбит саҕаланыаҕа. Дьэ эрэ, хапсыһыы салҕанан барар. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Түөрт мүнүүтэлээх киирсибитигэр биир нал ахсаанынан Никита Хабаров биир нал ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэр. Никитаттан билигин күүстээх дьарыкка сылдьар, күҥҥэ иккилии дьарыгынан. Россия чемпионата быйыл Россия киин куората Москва куоракка ыытыллыахтаах. Оннуттан кыттар быраабы ыла сылдьар Никита Хабаров биир нол ахсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр. Оннуттан бу кыайыыга тириэрдэр баалын тиһэҕэр дылы көмүскүүрэ буолуо диэн биһиги сэрэйэн кэтэһэн олоробут. Уонна бастакы эргиирин Никита Хабаров 1-0 ахсаанынан кыайыынан саҕалыыр. Дьара доҕоттор, манна түһүлгэҕэ эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт киирсиилэрэ буолунарар кыһыл муннуктан Евгений Оронов алмаастаах Мирнэйтэн Россия көҥүл тустууга спордун маастарыгар кандидат уонна күөх муннуктан Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Амма ааттааҕа Степан Гаврильев Саха сирин көҥүл Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара, республика алта төгүллээх призера, Федерация Кубогар Аар Дархан аатын былдьаһыыга муҥутуур кыайыылаах аатын ылбыта. Онтон эдэр эрчимнээх алмаастаах миэннэртэн Евгения Аронов республика эдэрдэрин хапсаҕайга призера буолар. Ону таһынан Евгений Аронов быйылгы Роман Михайлович Дмитриев эдэрдэргэ норуоттар кыалларынааҕы түһүлгэҕэ эрэллээх кыайыыны түспүтэ 92 киилэҕэ. Уонна көҥүл тустууга Евгений Аронов үс төгүллээх республика эдэрдэрин чемпиона, үс төгүллээх республика үрүҥ көмүс призера улахан дьоҥҥо. Онон то билигин хапсыһыыга биир нал ахсаанынан эдэр эрчимнээх Евгений Аронов алмаастаах мииннэттэн баай опыттаах Степан Гаврильевы баайа тутан иһэр. Степан Гаврильев 2021 сыллаах Манчаары Баһылай спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Александр Румин кэнниттэн иккис миэстэлэнэ сылдьыбыта. Николай Михайлович Давыдов уонна федерация кубогын Аар Дарханнаатын үрдүк ааттарын үрдүкү үктэлгэ дабайааччыбыт Степан Гаврильев билигин да баай опытын хомунан эдэр эрчимнээх Евгений Аронову утары тугу оҥорорун көрүөххэ. Икки мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. 12 бөҕөс саҕалаабытыгар төрдүс пааранан киирсэ сылдьаллар. Томанна Никита Сафронов баар быйылгы республика муҥутуур кыайыылааҕа. Алексей Николаев баар ытыктабыллаах бэтэрээн спорт маастара. Ол кэннэ биһиги 75 киилэлээхтэрбит киирсиилэрин саҕалыахпыт. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Түһүлгэ ортотугар олохтоохтук үктэнэн тураллар. Бөҕөстөр. Да быйыл Манчаары Баһылай спартакиадата Ытык Күөл сиригэр-уотугар ыытыллара күүтүллэр. Алта уонтан тахса хонук хаалла, сыыспат буоллахпына 64 хонук хаалан турар. Манчаары Баһылай спартакиадата аҕалынара. Онно дьэ бу уолаттар эр дьоҥҥо Евгений Аронов уонна ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ Степан Хабырылыйап киирсэллэрэ күүтүллэр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Баай опыттаах Степан Хабырылыйап хамсаныыларын саҕалаан эрэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ төрдөн 5 секунда хаалла. Евгений Яронов спорт маастара Степан Хабырылыевы баһыйа тутан иһэр. Онон оттон билигин бүтэһик 30 секунда олус сытыытык ааһара күүтүллэр. Тоҕо диэтэр то Степан Хабырылыев бачча киирсэ кэлбит киһиттэн таах туран биэрбэтэ буолуо. Онно то билигин кытаанах хамсаныылары оҥортолуоҕа. Күҥҥэ иккилии күүстээх эрчиллиигэ тэтимнээх дьарыкка сылдьар Евгений Аронов туох хайдах хамсаныыларынан көмүскэни оҥорорун көрүөххэ, кыайыылаах баалларын көмүскүүрүн. Бэс секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уонна бу хапсыһыыга биир нал ахсаанынан кыайыыны ситистэ Алмаастаах Мирнэттэн Евгений Аронов. Республика эдэрдэрин хапсаҕайга призера, республика эдэрдэрин көҥүл тустууга үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, улахан дьоҥҥо үс төгүллээх үрүҥ көмүс призер Евгений Аронов күүстээх маастара Степан Хабырылы бастакы эргииркэннэ күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ кыайда диэххэ. Дьэ манна икки Никиталар киирсэ таҕыстылар. Үөһээ Бүлүүттэн Ини-бии наҕабыһыннар бириистэрин үрүҥ көмүс призера Үөһээ Бүлүүттэн Никита Высоцкай уонна Чурапчы чулуута спорт маастара Никита Сафронов. Никита Сафронов быйылгы Николай Николаевич Тарскай бириин 125 киилэлээхтэригэр Никита Хабаровы кыайан кыайыылаах үрдүк аатын ылбыта. Уонна Никита Сафронов быйылгы Петр Ефимович Алексеев аатынан хапсаҕайга республика чемпионатын сүүрбэ ахсыс чемпионат муҥутуур кыайыылааҕын аатын ылбыта. Онон дьэ хайдах хапсыһыы буоларын көрүөххэйиҥ. Никита Сафронов хапсаҕайга утумнаахтык киирсэн саҕалаабыта. Балтараа сыл буолла диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт. Ол иһигэр кини Ини-бии наҕабыыһыннар Бөҕө Тараҕай, Роман Иванович Сапандин түһүлгэлэрин кыайыылааҕынан таххаһырта. Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕын аатыгар Сайын Белек Түлүш кэнниттэн иккис миэстэлэммитэ. Роман Михайлович Роман Иванович Сапандин бирииһигэр үс буолан хаалыыларыгар икки табаа бөҕөһүн суулларан кыайбыт саха хапсаҕайын өрүһүйбүт. Никита Хапронов билигин биир ноол ахсаанынан хапсыыга инники. Ол гынан баандьаттан Никита Высоцкай Федерация Кубогын призера буола сылдьыбыт. Улахан дьоҥҥо ини-биинаҕа быһыннар бириистэригэр 85 киилэҕэ үрүҥ көмүс призер үрдүк аатын ылбыт. Эдэркээн бөҕөс туох хайдах хамсаныылары оҥорорун көрүөххэ. Кини хамсаныыларыттан олус сытыы буолааччы, атаҕынан олуйан сахалыы тэбиилэри оҥортолооччу. Ол гынан баран дьэ ол хамсаныыларга Никита Сафронов хайдах бэлэмнээҕин эмиэ оттон биһиги күүтэн кэтээн көрөбүт. Ити дьэ атаҕынан тэбиилэрин саҕалаан эрэр. Манна 2025 сыллаах Петр Еремеевич Алексеев чемпионатын аардар ханнаатын былдьаһыгын Никита Сафронов сыстарбат буоллахпытына Никита Хабаровы атахтаан суулларан баһыйа туппутун Онтон кылгас тэттик видеоларга көрөн аһарбытым. Ол гынан баран баҕар алҕаһыырым буолуо. Ол гынан баран кини ыйааһыныгар Эдуард Максимовка хабырыттаран үрүҥ көмүс призер буолбута. Азия оҕолорун 2016 сыллаах көҥүл тустууга призера. Мүнүүтэ хүрбэ күн да хаалла. Итэҕэтиилээхтик 0-2 ахсаанынан күөх муннуктан Россия көҥүл тустууга спордун маастара, хапсаҕайга спорт маастарын 100% толорон сылдьар Никита Сафронов кыайан иһэр уонна ол кыайыытын өссө бигэргэтэн утарылаһааччытын суулларан бастакы эргиирин кыайыыттан саҕалыыр Чурапчы чулуута Никита Сафронов. Дьэ доҕоттор түһүлгэҕэ спорт маастара ытыктабыллаах бэтэрээн Дьоллоох Дьокуускай дьоһуннааҕа Алексей Николаев таҕыста кыһыл муннук кини утарылаһааччыта Үөһээ Дьааҥыттан Владимир Стручков. Таманна бу бөҕөстөр тустарынан эбэн этэр буоллаххына Алексей Николаев 1973 сыллаах доҕоттор. Ытыктабыллаах ветеран киһи хайдах даҕаны биэһинэн ааспыт диэн хараҕынан аналаабат бөҕөһө. Кини аан дойду ветеран маастардарыгар көҥүл тустууга кыттыыны ылан баран салгыы Грекоримскай тустууга боруонса мэдээли кэппит. Белоруссия аһаҕас чемпионатын кыайыылааҕа Алексей Николаев көҥүл тустуу спордун маастара, хапсаҕайга эмиэ спорт маастара. Онно билигин хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөхпүт. Бастакы төрдүн сөкүндэ ааста уонна манна күүтүллүбүтү курдук бастакы баалы Аан дойду бэтэрээн маастардарын Григорьевскай тустууга боруонса призера Алексей Николаев хапсыыга биир ахсаанынан инники таҕыста. Онтон манна Владимир Стручков, Алексей Николаев утарылаһааччыта ытыктабыллаах бэтэрээннэр кэккэлэригэр быйыл эрэ таххыбыт 1985 сыллаах хоту хоһууттара буоллулар даҕаны күүс-уох өттүнэн сымса сылбырҕа хамсаныыларынан биллэр бөҕөстөр буолаллар. Онон дьэ хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык ааһарын көрүөххэ. Алексей Николаев тренера Федот Архипович Соловьев таххан бу үһүс нүөмэрдээх спортивнай оскуолатын өр сылларга үрдүк таһымнаахтык салайан кэлбит биһиги ытыктабыллаах киһибит иитиллээччитин таххан күүтэн кэтээн олорор. Манна Ньургун Багынанабы көрбөппүт испиэһэккэ. Ньургун Багынанов эмиэ хапсаҕайа олус тахсыылаах буолааччы. Федот Архипович Соловьев иитиллээччитэ. Оокс! Дьэ көрөн кэбиһиҥ доҕоттор. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр хайдах курдук кылбар хамнаныыны оҥороллорун ыраас кыайыыны этиһэн Алексей Николаев иккис эргииргэ итэҕэтиилээхтик, эрэллээхтик хардыылыыр. Хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Дьэ бутууру хадьыйан баран салгыы киһитин тилэҕин өрө баһан таһааран ыраас кыйыны сурунна. Дьэ эрэ доҕоттор манна оттон 75 киилэҕэ 28 буолан саҕалаабыттарыгар күрэхтэһииттэн туораабат иһин бу бөлөх бөҕөстөрө таҕыстылар. Маннайгы эргииргэ кыайтарыылаах бөҕөстөр Сима Яковлев Горнай, Саргыл Соловьев Дьокуускай. Сима Яковлев маҥнайгы эргииргэ Бүлүү бөҕөһө Максим Иннокентьевка хабырыттарбыта, онтон Саргыл Соловьев Дьокуускай бөҕөһө Пантелеймон Николаевка хабырыттарбыта. Онон манна билигин кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһии маҥнайгы көрөөччүтэ буолуоҕа. Көрөөччүлэр кэккэлэригэр көһүөҕэ. Сима Яковлев быйылгы ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт Николай Иннокентьевич Румянцев төрүттээбит Эҥсиэли хапсаҕайын Улахан түһүлгэтин түөрт күүстээх бөҕөһүгэр киирэн Манчаары Баалай спартакиадатыгар кыттар быраабы ылан сылдьар бөҕө сатахтаата уонна салгыы посадка диэн албаһы туһанан ыраас кыайыыны иһитиһэн үһүс эргииргэ биир кыайыылаах биир кыайтарыылаах хардыылыыр Сима Яковлев Горнай. Онтон кини утарылаһааччыта Саргы Соловьев Дьокуускай көрөөччүлэр кэккэлэрин хаҥатар. Хатылааһыны көрөбүт, Сима Яковлев олус ыраастык атахтаата уонна салгыы өр-өтөр туппакка посадка диэн албаһы оҥорон ыраас кылбар кыайыыны сурунна. Дьэ эрэ түһүлгэҕэ 75 кыла киилэ Б бөлөҕүн бөҕөстөрө иккис паара таҕыстылар. Эҥсиэли хочотун Амылыһыттан Ньургун Горохов Кыһыл муннук, күөх муннуктан Тарас Неустроев Мэҥэ Хаҥалас. Кыайбыт бөҕөс аныгыскы эргииргэ сибилигин аайы кыайан таххыбыт Горнай бөҕөһө Сима Яковлевы кытары көрсүһүөҕэ. Ньургун Гороховы Нам бөҕөһүн Владислав Кривошапкин баһыйа туппута. Оттон Тарас Неустроевы Павел Сидоров баһыйа туппута. Бастакы кыайыы баала күөх муннуктан киирсэр. Билигин Дьокуускайга олохсуйан олорор Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэтиттэн төрүттээх Тарас Неустроевка бэрилиннэ. Оннуттан манна Тарас Неустроев билигин хайдах кыайыы иһин кыайыылаах баалларын көмүскүүрүн көрүөхпүт. Дьэ, хапсыы салҕанан барар, икки аҥаар мүнүүтэ хаалла, балтараа мүнүүтэ бэрт тэтимнээхтик ааста, ахсааҥҥа уларыйыы таххыбат, күөх муннуктан Манчаары Баһылай спартакиадатын гиирэнэн ньыга. Икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, элбэх оҕолоох амарах аҕа, чуор куоластаах спортивнай комментатор ытыктабылла Валериан Иннокентьевич Неустроев төрөппүт уола Тарас Неустроев хапсыыны кыайан иһэр. Туймаада хапсаҕайын призера буола сылдьыбыта, Панкратиоҥҥа Уһук Илин федеральнай уокурук кыайыылааҕа призера буола сылдьыбыта. Онон дьэ Спорт диэн баран муннукка ытаабыт спорду өрө туппут чөл олоҕу өйүүр Тарас Неустроев олус үчүгэй хамнаныыны оҥордо. Ол гынан баран дьэ утарылаһааччыта Ньургун Горохов ити хамнаныыларга барытыгар бэлэм буолла уонна утары тахтаата. Надя манна туох хайдах хамнаныы таххарын көрүөххэ. Ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Бүтэһик баалы ылбытынан Ньургун Горохов Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһун бөҕөһө хапсыыга инники таҕыста. Тарас Неустроев бэйэтэ хамнаныы оҥороору утары атахтатан кэбистэ. Инник балаһыанньа эмиэ буолар, хайа баҕарар түгэҥҥэ эн хамсаныыларга бэлэм сылдьыахтааххын. Ахсаан биир-бииргэ, мүнүүтэ 10 сөкүндэ хаалла. Хапсыһыбыт түмүктэнэрэ. Онтон саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр сырдатабыт. Бу туох хапсаҕай түһүлгэтэ буола турарый эбит диир буоллаххытына, Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт Тэтим радио олохтообут хапсаҕай түһүлгэтэ буола турар. Онтон манна генеральнай спонсорынан быйылгы түһүлгэҕэ күүс-көмө буоллар СК Мебель мебельнай компания. Ону таһынан Саха сирин хапсаҕайга федерациятын дьоно сэргэтэ. Онон дьонтон билигин күрэхтэһии барыта тохтоон турар кэмигэр Николай Гаврильевич Бэстиинэп салайар Тэтим араадьыйа төрүттээбит түһүлгэтэ иккис эргиирэ халканан бара турар. Биһиги иннибитигэр Б бөлөх бөҕөстөрө күрэхтэһииттэн туораабат иһин сытыы хапсыһыылара буола турар. Тарас Неустроев 2-1 ахсаанынан инники таҕыста уонна салгыы утарылаһааччытын суулларан ыраас кыайыыны ситиһэн үһүс эргииргэ биир кыайыылаах биир кыайтарыылаах хайдыылыыр Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Тарас Неустроев уонна үһүс эргииргэ Горнай бөҕөһө Сима Яковлев кытары күөн көрсүөҕэ. Салгыы бу бөлөх бөҕөстөрүгэр 28 бөҕөс саҕалаабытыгар 75 киилэҕэ иккис эргииргэ Рустам Федоров Дьоллоох Дьокуускай куорат, Василий Саабынап Эдьигээн киирсэллэр. Баһылай Саабынап Арктика Кубогын 2024 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕа. Ону таһынан Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин призера, Бачырдан быйылгы түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Онуттан хас күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ күүскэ эбэн иһэр. Ини биинаҕа быһыннар бириистэригэр бэрт сытыы киирсиилэр кэннилэриттэн кыһыылаах төрдүс миэстэҕэ тиксэ сылдьыбыта уонна тэрийээччилэр туруорбут 5 тыһыынчаларынан наҕараадалана сылдьыбыта. Эдьигээн Эрдьигэнэ Баһылай Саабынап. Василий Савинов олус күүскэ эбэн иһэр бөҕөс, онтон кини турулааччыта Дьоллоох Дьокуускай, дьоһуннаах бөҕөһө Рустам Федоров туох хайдах хамнаныылары оҥорорун көрүөхпүт. Хапсаҕайбыт ото билигин олус күүскэ тэтимнээхтик сайда турар Саха сиригэр. Модун төрүт көрүҥнэри бэлэмниир кииҥҥэ күннэтэ 5 уонна 7 чаастан күүстээх эрчиллиилэр буолаллар. Ону таһынан республика чөмпүйүөнэ Манчаары оонньуутун үрүҥ көмүс призера спорт маастара Кэбээйи Мукучутуттан Петр Максимов төрүттээбит Дьулуур спортивнай клуба эмиэ олус ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ону таһынан Түргэн спортивнай клубаттан бары истибит, көрбүт, билбит буолуохтааххыт. Россия 2002 сыллаах чемпиона Саха сирин бэс төгүллээх чемпиона Манчаары оонньуутун икки төгүллээх боруонса призера Прокопий Николаевич Петров салалтатынан Түргэн спортивнай клуб эмиэ күннэтэ күүстээх эрчиллиилэри оҥортолууллар. Ону таһынан Айрон Рестлинг диэн спортивнай клуб эмиэ былырыыҥҥы ый ахсынньы ыйыттан арыллан эмиэ тэтимнээхтик үлэлии сайда турар. Онон ким хапсаҕайынан эрчиллиэн баҕалаах дьарыктанарга условия бөҕө баар. Спортивнай формаҕытын ыллыыртаҕына ити этитэлээбит кулууптарбар эбэтэр саалларга тиийэҥҥит эһиги күннэтэ саха төрүт көрүҥэ халбас харата хапсаҕай ымпыгын-чымпыгын үөрэтиэххитин сөп. Дьэрэ да атахтааһын буолла. Рустам Федоров атахтаата. Баһылай Саввина манна атахтатан баан дьоннорун төбөтүттэн эрийэ тардан уллартааччы. Эбэтэр атахтатан иһэн тэбээччи тэбиитин оҥорбото. Онто билигин атахтатан туран туох хайдах хамнаныы оҥорорун көрүөххэ. Рустам Федоров билигин атахтаан турар, оттон манна атахтаан туран охторорго эмиэ араас албас элбэх, посадкалыахха да сөп, икки сатаҕын олуйан да уһулларыахха сөп, Баһылай Саабынап көмүскэнэр. Оттон билигиҥҥи хапсаҕайга атахтатан маан тустуулар олус элбээтилэр, дьэ көрөн кэбиһиҥ. Баһылай Саабынап көмүскэнэр, атаҕын эрийэ уган салгыы эрийэ тардан ыраас кылбар кыайыыны хапсаҕай хатыламмат хамнаныытын көрдөрөн биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах Баһылай Саабынап Эдьигээн Эрдьигэнэ үһүс эргииргэ хардыылыыр. Борис Иринеев Дьокуускай, Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кыайыылааҕын кытта. Үһүс эргиргэ көрсүһүөҕэ. Уонна дьэ билигин 75 киилэлээхтэрбитигэр киирсэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Борис Иринеев Дьокуускай, Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Бу эргиир кэннэ сэттэ бөҕөс туоруоҕа. Ооксе, ол кэмҥэ күөх муннуктан Эдуард Григорьев Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена уһаппакка бэккэ ыраас кылбар кыайын иһитиэн аныгыскы эргииргэ Баһылай Саабынаптыын көрсүһүөҕэ. Онто дьээтэн аһарбытым курдук, иккис эргиир кэнниттэн 28 бөҕөстөн сэттэ бөҕөс туруоҕа, онон үһүс эргииргэ 21 бөҕөс мэдээлиһин иһин киирсиилэргэ хаалыаҕа. Николай Жирков, Дьокуускай, Юрий Вафин Орто Халыма киирсэ таҕыстылар. Оттон манна Юрий Вафин бэйэтин кэлэн холуна сылдьар хоту хоһууна. Онтон кини утарылааччыта үһүс нүөмэрдээх спортивнай оскуолатын түмүктээн билигин салгыы Олимпийскай эрэллэр бэлэмниир училище студена Николай Жирков Киирсэ оу дьэ көрөн кэбиһиҥ Николай Жирков хапсаҕай хатыламмат кылбар хамнаныыны көрдөрөн бастакы кыайыытын сурунар уонна үһүс эргиир диэки хардыылыыр. Дьэрэ доҕоттор, түһүлгэҕэ Владислав Васильев Кэбээйиттэн тардыылаах Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Егор Максимов Сунтаар киирсэ таҕыстылар. Владислав Васильев республика эдэрдэрин икки төгүллээх чемпиона хайдах курдук кылбар кыайыыны ситиспитин көрдүбүт. Сахалыы иһиттэн тэбиини оҥорон ыраас кылбар кыайыыны ситистэ. Б бөлөҕү түмүктүүр хапсаҕадьыттар түһүлгэҕэ тахсаллар. Афанасий Руфов Үөһээ Бүлүү, Дмитрий Александров Кэбээйи. Бу кэннэ 75 кило А бөлөхтөрө таххыахтара. Да, хапсыһыыны көрүөххэйиҥ, Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи бөҕөстөрө. Кэлиҥҥи кэмҥэ хапсаҕай уйатынан аатырар инники күөҥҥэ сылдьар улуустар бөҕөстөрө. Үс мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ баар билигин хапсыһыыбытыгар. Ол эрэн отто хапсыһыыларбыт олус түргэнник ааһа тураллар. Күөх муннуктан Дмитрий Александров атахтыыр. Уонна салгыы кэннигэр тахха манна туох хайдах хамнаныыны оҥорон көрүөххэ, илиитин сүнньүгэр угар. Прогиб оҥоруон баҕарар. Оу, уонна салгыы торулаһааччытын бүдүрүтэн ыраас кыайыыны ситиһэн, үһүс эргииргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах хардыылыр Дмитрий Александров Кэбээйи, Афанасий Рупов үүнэн сайдан иһэр Үөһээ Бүлүү бөҕөһө икки эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туоруур. Дьэ эрэ доҕоттор, 28 бөҕөс саҕалаабытыгар 75 киилэҕэ А бөлөх бөҕөстөрө 14 буолан хаала сылдьаллар. Үһүс эргииргэ сэттэ күүстээх бөҕөс аатын ыларга киирсэ тахсаллар түһүлгэҕэ. Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын 2025 сыллаах бүтүн аан дойдутааҕы аан маҥнайгы түһүлгэтин боруонса призера Максим Иннокентьев Бүлүү уонна кинини утары аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт түһүлгэтин кыайыылааҕа Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү. Таманна уолаттары көрүөххэйиҥ, сытыы хамсаныы буолара күүтүллэр. Максим Иннокентьев бэйэтэ ытыктабыллаах ветераннар кэккэлэригэр 2025 сылга көһөн таҕыста. Тута тахсаат Хаҥалас хапсаайыгар үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Уонна Манчаары Баһылай Спартакиадатыгар кыттар быраабы ылан сылдьар. Онтон кини утарылаһааччыта 57 киилэҕэ аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Буучугурас Бычырдаан. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ. Араас улахан түһүлгэлэргэ, үрдүкү үктэллэргэ ыкта сылдьыбыт Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү киирсэр. Ыйааһын өттүнэн оттон Максим Иннокентьев чуут утарылаһааччытыттан чорбойор диэххэ. Пантелеймон Николаев 2023 сыллаахха нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэҕэ 65 киилэҕэ киирсибитэ. Ол онно кини 107 бөҕөстөн кыайыылааҕынан таххааччыбыта уонна ол түһүлгэ бастыҥ бөҕөһүн үрдүк аатын үкпүтэ. Хапсаҕай хатыламмат хамсаныыларын этигэр-хааныгар иҥэринэ сылдьар хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү улууһуттан Пантелеймон Николаев хапсыыны биир налахсаанынан кыайан иһэр. Ол кэмҥэ дьэрэ да баай опыттаах Максим Иннокентьев атахтаан салгыы оо көрөн кэбиһиҥ олус кылбар тэбиини көрдөрөн үһүс эргииргэ икки кыайыылаах эрэллээхтик хардыылыыр Максим Иннокентьев Бүлүү. Дьэ билигин хатылааһыны хайаатар да көрүөхпүтүн наада. Олус кэрэхсэбиллээх тэбии буолла. Николай Иванов республика бэс төгүллээх чемпиона ити курдук эрийэ тэбиилэри оҥортолооччу. Көрөн кэбиһиҥ. Бу хапсаҕай хатыламмат хамнаныытын көрдөрдө Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Максим Иннокентьев. Дьэ эрэ, ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, Павел Сидоров Таатта таҕыстылар. Николай Николаевич Тарскай чемпионаттарын элбэх төгүллээх призера, хапсаҕайга Хаҥалас хапсаҕайын бүтүн Россиятааҕы уонна бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэлэрин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Роман Михайлович Дмитриев көҥүл тустууга кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥаластан Федерация Кубогын 2022 сыллаах хаһаайына буолан, түһүлгэ бастыҥ бөҕөһө буолан убаһа бирииһинэн наҕараадаламмыт Владислав Кривошапкин Кыһыл муннук күөх муннуктан Таатта талыыта Павел Сидоров кыайбыт аныгыскы эргииргэ Максим Иннокентьевтыын көрсүөҕэ. Финал аҥарыгар тахсар иһин хапсыыга. Бастакы кыайыы баала Владислав Кривошапкиҥҥа бэрилиннэ. Көҥүл тустууга Российскай Федерация Владислав Кривошапкин Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара буолар. Онтон бу мин Павел Сидоров хапсаҕайдыы сылдьар онтон тус бэйэм Күрэхтэһиилэри сырдатар киһи аатыттан эттэхпэ, аан маҥнайгыбын көрөбүн, ол эрэн онтон мин кинини күөх экраҥҥа саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа Аламай таас диэн биир эмиэ сериалга көрөн турардаахпын. Онон оттон кини бэйэтэ сөбүлээн кэлэн бэйэтин холуна сылдьар буоллаҕына көҥүлэ диэххэ. 2 мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Оттон хамсаныыларын көрдөхпүтүнэ, куһаҕана суохтук хамсанар. Университекка Горнай институту бүтэрэр үөрэхтээх исписэлиис, Тааттаҕа үөрэнэр сылларыгар оҕолору ыытыыга Советскай сулууспатын маастара, 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Олег Мишляев иитиллээччитэ. Бэйэтэ оттон ити Александр Васильевич Васильев көрдүгэн сырдатан ааһарбытын курдук оскуола кэмнэригэр оҕунан ытыынан утумнаахтык дьарыктаммыт эбит. Ол иһин даҕаны түһүлгэ ортотугар олох булчут курдук кимэн хааман киирсэтэлии сылдьар. Ок, дьэ Владислав Кривошапкин утарастаран иһэн умса тардан көрөр. Ол гынан баран ол хамнаныыга Павел Сидоров барытыгар бэлэм буолан биэрдэ. А бөлөх бөҕөстөрө иккис эргииргэ 14 буолан хаала сылдьаллар. Бу бөҕөстөр кыайбыттара аныгыскы эргииргэ Кылбар төбүнү көрдөрөн үһүс эргииргэ таххыбыт Максим Иннокентьевы кытары көрсүөҕэ. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Владислав Кривошапкин ханна даҕаны ыксаабат, биир ноол ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Бастакы эргииргэ Владислав Кривошапкинынан мөҕөһө Ньургун Горохову баһыйа туппута, Павел Сидоров Таатта бөҕөһө Тарас Неустроев Мэҥэ Хаҥаластан баһыйа туппута. Владислав Кривошапкин ити бэйэтэ утары анньар күүстэрин сөпкө туһанан умса тардыылары оҥортолооччу, ол онтукайын боруобалаан көрөр. Ол гынан баран дьэ хамнаныыларга Павел Сидоров барытыгар бэлэм буолан биэрдэ. Икки төгүл тардыбытыгар олох үчүгэйдик утары хааман биэрэр. 35 секунда хаалла. Дьэ, Павел Сидоров кыайыы иһин хамсаныылары оҥортолуу сатыахтаах. 25 секунда хаалла. Ахсааҥ олоруйуу тахсыбат. Бүтэһик 10 секунда хаалла. Владислав Кривошапкин түһүлгэ тыынын билэн оттон толору хапсыыны оҥордо баһылаах диэн сабаҕалаан көрөбүт. Уонна биир нол ахсаанынан хапсыыны очукуонан кыайан үһүс эргииргэ икки кыайыылаах хардыылыыр Мэҥэ Хаҥаластан Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера спорт маастара Владислав Кривошапкин. Дьэ эрэ да манна олох үчүгэй киирсии буолан эрэр. Кыһыл муннуктан Кыыс Амма сириттэн-уотуттан спорт маастара Ньургун Давыдов, күөх муннуктан Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһуттан Игорь Матвеев. Дьэ, манна көрүөххэйиҥ. Хапсаҕай маастара баһыйа тутар эбит дуу, көҥүл тустуу маастара баһыйа тутар эбит дуу. Ол гынан баран Игорь Матвеев бырааттыын аҕабыһыннар бириистэригэр үрүҥ көмүс призер буола сылдьыбыта. Ону таһынан республика эдэрдэрин 75 киилэҕэ дылы ыйааһыныгар бастаан баран салгыы Аар Дархан аатын былдьаһыыга иккис миэстэлээх Игорь Матвеев. Алексей Никифоров сырдык аатыгар сыллата сүүрбэстэригэр дылы республика эдэрдэрин түһүлгэтэ ыытыллар. Онно дьэ соргулаахтык тустубут Игорь Матвеев хапсыһыы саҕаланыаҕыттан түһүлгэ ортотун олохтоохтук ылан турар. Оннуттан бастакы кыайыы баалын сурунарга эрэллээх хардыылары оҥортолуу сылдьар 2025 сылга Игорь Көҥүл тустууга Роман Михайлович Дмитриев норуоттар кыалларына түһүлгэтигэр 70 килэ кытаанах хапсыһыылар кэннилэриттэн чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Финалга Казахстан бөҕөһүн баһыйа туппута. Россия эдэрдэрин түһүлгэтигэр хомойуох иһин биһиги эрэлбитин толорботоҕо диэн аһаҕастык этиэххэ наада. Саха сирин спорду сэҥээрээччилэрэ Игорьтан кыһыл көмүс мэдээли, кырата боруонса мэдээли күүппүттэрэ. Ол гынан баран түһүлгэ атын өттүнэн көрдөрөн таһаарбыта. Онон Никитин Игорь Матвеевка этиини баҕарыаххайын. Уһук Илин федеральнай уокурук улахан дьонугар 2025 сылга Игорь олох эрэллээхтик бастаабыта дьоллоох Дьокуускайга. Онон Россия улахан дьонугар 70 киилэҕэ Игорьтан биһиги эмиэ чаҕылхай тустуулары күүтэбит. Икки мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалан турдаҕына Игорь биир наал ахсаанынан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Хапсыһыыбыт аҥара ааста, 2 мүнүүтэ хаалла, ахсаан 0-1. Республика эдэрдэрин чемпиона Игорь Матвеев атахтаата уонна ыраас кылбар кыайыыны иһитиһэн үһүс эргииргэ эрэллээхтик хардыылаан таҕыста. Эҥсиэли хочотун бөҕөһө Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Игорь Матвеев. Онтон спорт маастара Ньургун Давыдов бу бөлөххө түһэн боруонса медалин киирсиилэрин көрүөхпүт. Дьэ доҕоттор, түһүлгэ ортотугар кыһыл муннуктан хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһуттан Айсен Мачахтыырап Эҥсиэли хочотугар ыытыллар Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин 47 бөҕөстөн боруонса призерун үрдүк аатын ыла сылдьыбыт бөҕөс Уонна кини утарылаһааччыта Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы быйылгы республика чемпионатын боруонса призера, араас республика таһымнаах А категориялаах түһүлгэлэргэ иккис-үһүс миэстэлэри алаталыы сылдьыбыт. Спорт маастарларын толору толорбут Афанасий Слепцов. Быйылгы күрэхтэһии сезона 2025 сылга Уус Алдан Бороҕонугар Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр 65 киилэҕэ эрэллээхтик бастаабыта. Бастакы кыайыы баала кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Айсен Мачаттыровка бэрилиннэ. Хапсыһыыга өссө даҕаны үс мүнүүтэ баар. Онон оттон билигин Афанасий Слепцов сытыы атахха киирилэрин көрөрбүт буолуо. 65 киилэ бөҕөстөр олус түргэн хамнаныылаахтар атахтааһын буолла. Айсен Мачахтыырап атахтаата. Афанасий Слепцов көмүскэнэр. Опа! Уонна ылбытын ыһыктыбакка ырраас кыайыны ситиһэн, үһүс эргииргэ икки кыайыылаах эрэллээхтик хардыылыыр Айсен Мачахтыырап Үөһээ Бүлүү. Онон дьэ быйылгы республика боруонса призера Афанасий Слепцов бу бөлөххө иккис эргиир кэмнэ көстө. Дьэрэ түһүлгэҕэ хоту хоһууттара таххаллар Иннокентий Дарбасов Томпо, Эрчим Ефимов Муома. Кыайбыт аныгыскы эргииргэ Уйгулаан Протодьяконов Дмитрий Эспек кыайылаан кытта киирсиэҕэ, Айсен Мачахтыров үһүс эргииргэ Игорь Матвеевтыын көрсүөҕэ. Эрчим Ефимов Александр Васильевич Васильев көрдүгэн этэн аһарбытын курдук Манчаары Баһылай спартакиадатыгар Муома улууһугар 75 киилэҕэ кыттар быраабы аҕалан сылдьар. Онон дьэ Манчаары Баһылай спартакиадатын түһүлгэтигэр эмиэ көрүөхпүт. Хоту хоһууна Эрчим Ефимовы республика эдэрдэригэр Виктор Михайлов бирииһигэр бириистээх миэстэ тиксэ сылдьыбыта 2017 сыллаахха. Онтон Иннокентий Дарбасовы көрөн кэбиһиҥ, хоту хоһууна Томпо Боотура. Спорду сэҥээрээччилэр барыттан билэҕит. Вячеслав Дьяконов аллар атаһа доҕоро буолар. Билиҥҥи туругунан Муоматтан тардыылаах Эрчим Ефимов биир ноол ахсаанынан кыайан иһэр. Иннокентий Дарбасов бу курдук бэйэтин кымньыылатар диэтэхпинэ сыыстарбаппыт. Мааҕын маннык эргииргэ эмиэ биир ноол ахсаанынан бастакы баалы биэрэн баран араас кыайыыны оһоруммута. Николай Жиркову баһыйа туппута көҥүл тустууга ситиһиилээх бөҕөһү. Икки мүнүүтэ 25 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Иннокентий Дарбасов хамнаныыларын көрдөтөлүүр. Тойааһын өттүнэн быһыы-таһаа өттүнэн иккиэн даҕаны уолаттар майгыннаһаллар. Дьара тыастаах тэбиилэр баран эрэллэр. Икки мүнүүтэ 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсааммыт уларыйбат хапсыһыы сытыы хамсаныылара иннибитигэр. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Манна билигин Кентий Дарбасов туох хайдах хамнаныылары оҥорорун Эрчим Ефимов кэтэһэн түһүлгэ ортотугар турар. Иннокентий Дарбасовтыынтан үһүс сүүмэрдиир күрэххэ сылдьан кылгастык кэпсэтиибитигэр ыйыппытым. Саха дэгит көрүҥнэригэр ол эбэтэр саха многоборьетыгар киирсэр баҕалааххын да диэн, онон күһүҥҥү сезонтан күрэхтэһиилэргэ кыттан саҕалыам диэн бэйэтин баҕатын биллэрбитэ. Тоолонно бэлэмнэнии чэрчитинэн номнуо хапсаҕай түһүлгэтигэр таххан иккис эргииригэр киирсиитигэр биир мүнүүтэ хаалла. Бэһин бэс секунда хаалла. Дьэ маннык бүтэһик мүнүүтэ кыайан истэххинэ олус уһуннук ааһааччы. Онтон кыайтаран иһэр бөҕөскө дьэ олус түргэнник тэтимнээхтик ааһааччы. Ол гынан баран кыайан иһэр киһи көмүскэниигэ баран хаалар түгэнигэр илиитэ атаҕа сыыһа-халты хамнаныылары үөскэтиэн сөп. Дьону оттон Иннокентий Дарбасовы көрөн кэбиһиҥ биир баалы эккирэтэн оһорунна. Ахсаан биир-бииргэ буолла. 33 сөкүндэ хаалан туруутугар Муома бөҕөһө Эрчим Ефимов хапсыһыга сүүйтэриилээх сылдьар. Онон дьэ билигин Эрчим Ефимов хамсаныыларын көрүөхпүт. Сүүрбэ күндэ хаалла. Кыайбыт А бөлөххө сэттэ буолан хаалыыларыгар икки кыайыылаахтахха кыайтарбыт биир кыайыылаах биир кыайтарылаах үһүс эргииргэ Б бөлөххө боруонса медалин киирсиилэргэ көһүөҕэ. Уонна дьэ бу хапсыһыыга биир-биир ахсаанынан ыраас кыайыыны ситистэ, баалынан кыайыыны уһурунна Иннокентий Дарбасов Томпо уонна аныгыскы эргииргэ Уйгулаан Иванов, Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы, Дмитрий Эспек Хаҥалас кыайыылаахтарын кытта көрсүөҕэ. Эрчим Ефимов Б бөлөххө түһэн боруонса медаль былдьаһыыларыгар киирсиэҕэ. Дьэ Уйгулаан Бырдайаҥынап Чурапчы кыһыл муннук Дмитрий Эспек Хаҥалас күөх муннук киирсэллэр. Окса Дмитрий Эспек Саха спордун маастара олус түргэн атахтааһынын оҥордо. Бэйэтин короннай киириитин уонна салгыы хайдах көҥүл тустуу маастарын хамнатарын көрүөххэ. Уйгулаан Протодьяконов Николай Тарскай Уһук Илин федеральнай округ боруонса медалларын түөһүгэр кэппит бөҕөс олус тирэхтээхтик турар түһүлгэҕэ. Ол кэмҥэ Дмитрий Эспек өрө баһан таһааран ырас кыайыны ситиһэн аныгыскы эргииргэ Иннокентий Дарбасовтыын көрсүөҕэ. Онтон Уйгулаан Протодьяконов бу бөлөххө түһэн боруонса иһин киирсиилэри салгыаҕа. Дьэ эрэ доҕоттор, түһүлгэҕэ Нам улууһуттан Кыһыл Муннукта Виктор Новгородов, Күөх Муннуктан Валерий Александров Дьокуускай. Бу уолаттар кыайбыттара аныгыскы эргииргэ сэттэ буолан хаалыыларыгар сэттис нүөмэрдээх бөҕөһүнэн суруллан Сынньаныыга уонна тута Максим Иннокентьев, Владислав Кривошапкин кыайыылаахтарын кытта финал аҥарыгар таххан киирсиэҕэ. Онон кыайбыт бөҕөс финал аҥарыгар таххыбыт курдук сананар уонна хайа да балаһыанньаҕа түөрт бириистээх миэстэҕэ тон улахан эрэллээх хардыыны оҥоруохтаах. Бастакы кыайыы баалын кыһыл муннуктан Виктор Новгородов Нам улууһа орунар, иккиэн эдэркээн бөҕөстөр. Хайалара кыайбыт дээтон бэйэтин спортивнай карьератыгар биир эмиэ дьоһун хамнаныылары оҥортолуохтаах. 28 бөҕөстөн Опа! Ол кэмҥэ күөх муннуктан ыраас кыайыыны итистэ Виктор Новгородов Нам улууһа уонна финал аҥарыгар таххыбытынан итиитистиннэ эҕэрдэлиэххэ Максим Иннокентьев, Владислав Валерий Александров кыайыыны итистэ. Валерий Александров финал аҥарыгар таҕыста уонна Максим Иннокентьев, Владислав Кривошапкин кыайыылаахтарын кытта финал аҥарыгар көрсүһүөҕэ. Дэрэ 75 килоны харыктыыр бөҕөстөрбүтүгэр алта бөҕөс Б бөлөххө, алта бөҕөс А бөлөххө хаалаһан дьаллар. Айаал Винокуров Хаҥалас, Дьулустаан Попов Үөһээ Дьааҥы Саха эрин спордун маастара таххан киирсэллэр. Опа! Түргэннээһин албаһын көрдөрөн ыраас кылбар кыайыыны иһитистэ Дьулустаан Попов Дьааҥы дьоһун бөҕөһө Саха эрин хапсаҕайга спордун маастара. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Айаллаан Иванов Дьокуускай, Степан Гаврильев Хаҥалас Саха сирин спордун маастара, республика бэс төгүллээх призера, Манчаары спартакиадатын үрүҥ көмүс призера таххан киирсэн эрэллэр. Никита Высоцкай, Владимир Стручков бэлэмнэнэллэр диэтилэр. Дьэ, манна эрчимнээх эдэр саас уонна баай уопут киирсиилэрэ аһаҕаланна. Дьокуускай куорат Туймаада хапсаҕайын айыллаан Иванов ол күрэхтэһиигэ бириистээх миэстэ тиксэ сылдьыбыта. Онтон кини утарылаһааччыта Степан Хабырылыйаппай опыттаах бөҕөс буолар. Республика чемпионаттарын алта төгүллээх призера быйылгы түһүлгээмиэттэн бириистээх миэстэлэргэ тиксибит да, онон республикаҕа хас да төгүл үктэллэргэ таххаһдьыбыт Манчаары спартакиадатын үрүт көмүс призера Амматтан тардыылаах билигин Хаҥалас хамаандатын көмүскүүр Степан Хабырылыйап биир нол ахсаанынан абырыттаран иһэр. Хапсыһыыларбыт салҕанан бараллар. Барыллааһын хапсыһыылар түөртүү мүнүүтэ ыытыллыахтара. Сэрэтии үс баалга дылы. Онон били эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт киирсиилэригэр эрчимнээх эдэр саас биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Ыстапаан Хабырылыйап бастакы эргииргэ эмиэ бу курдук хамсаныыларга абырыйтарбыта Евгений Ароновка. Оксе, атахтааһын буолла уонна дьэ баай опыт диэн баай опыт. Ыстапаан Хабырылыйап кыайыыны ситистэ уонна аныгыскы эргииргэ спорт маастара Дьулустаан Попову кытары көрсүөҕэ. Айыллаан Иванов икки эргиир кэннэ хомойуох иһин күрэхтэһииттэн көрөөччүлэр кэккэлэригэр көстө. Түһүлгэҕэ Никита Высоцкай Үөһээ Бүлүү, Владимир Стручков Үөһээ Дьааҥы таҕыстылар. Никита Высоцкайыттан мааҕын этэн аһарбытым курдук 2024 сыллаах ини-бии наҕа быһыннар бириистэригэр 85 киилэҕэ үрүҥ көмүс призер буолбута. Онон дьэ билигин хайдах киирсии буоларын көрүөххэ. Онтон кини туралаһааччыта Владимир Стручков Үөһээ Дьааҥы номнуо бэтэрээннэр кэккэлэригэр таххан, ол бөлөххө киирсэ сылдьар бөҕөс буолар. Онон эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт диэтэхпитинэ олох сыыстарбаппыт. Никита Высоцкай подсечка албаһын илиитин ууран иһэн утарылаһааччылара өндөс гыныыларыгар атаҕынан тэбэн уллартааччы уоннаттан атахтааһыннаах нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар оо дэтиэтэн аһарбытым курдук сүнньүгэ ууран иһэн атаҕынан тэбэн хатыйан сулларан ыраас кыайыыны ситистэ Үөһээ Бүлүү эдэр хапсаҕайдьыта Никита Высоцкай. А бөлөх бөҕөстөрө ыҥырыллаллар. Түһүлгэҕэ Дьэ доҕоттор, түһүлгэҕэ Никита Валеев Дьокуускай Саха сирин спордун маастара, Эдуард Максимов көҥүл тустуу Российскай Федерация спордун маастара намылуһа таҕыстылар. Эдуард Максимов олус түргэнник атахтаан ыраас кыайыыны ситистэ уонна финал аҥарыгар Никита Хабаров Евгений Аронов кыайыылаан кытта көрсүһүөҕэ. Эдуард Максимов Саха сирин Аар Дархана хайдах курдук түргэн кыайыыны ситиспитин көрдүбүт. Дьэ доҕоттор, манна финал аҥарыгар таххар иһин хапсыһыыга кыһыл муннуктан Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас, Евгений Аронов Алмаастаах Мирнэй киирсэ таҕыстылар. Оттон бу уолаттар туһунан киһи элбэҕи үгүһү хатылаан этэрэ наадата суох диэн саныыбын. Хайалара кыайарын түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Никита Хабаров оттон кыайбыта, хоппута олус элбэх хапсаҕай түһүлгэлэригэр, оттон Евгений Аронов хапсаҕай түһүлгэлэригэр республика эдэрдэрин Өлөксөй Никиипэрэп аатынан ыытыллар түһүлгэ. Аар Дарханнаатын былдьаһыыга Андриан Лескэй кэнниттэн уонна Эдуард Максимов кэнниттэн үһүс миэстэлээҕэ буолар. Онто хайдах киирсии барарын көрүөххэ. Көҥүл тустуу түһүлгэлэригэр Никита Хабаров эмиэ кыайбыта-хоппута үгүс. Онтон Евгений Аронов быйылгы Роман Михайлович Дмитриев норуоттар иккардыларынааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа буолбута. Ону таһынан Евгений Аронов Россия эдэрдэрин түһүлгэтигэр эмиэ олус тахсыылаах тустуулары көрдөрөн кэллэ. Республика эдэрдэрин үс төгүллээх чемпиона Антон Никита Хабаров, республика улахан дьонун үс төгүллээх чемпиона, үс төгүллээх призера Евгений Аронов, үс төгүллээх республика улахан дьонун көҥүл тустуугарын көмүс призера Никита Хабаров 1-0 ахсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр. 2 минут 35 секунда хаалла. Бу уолаттар кыайбыттара Эдуард Максимовы кытары көрсүһүөҕэ. Эдуард Максимов финал аҥарыгар таххар иһин хапсыыга Никита Валеев олус түргэнник кыайда. Онон дьоттон Никита Хабаров Эдуард Максимов киирсиилэрэ буолуох курдук буоллуталаан эрэр. Ол гынан барда Евгений Арунов бүтэһигэ дылы олус кутталлаах бөҕөс. Кини тустуута сымса түргэн хамныылар буолаллар. Ок, да Евгений Аронов манна тақапсыһыны ытырхатын айарар мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Жабленто Евгений Аронов кыайан баҕарар буоллаҕына күүскэ тэтимнээхтик үлэлээн хаҕылыан наада. Тоҕо диэтэртэн Никита Хабаров Ылбыт баалларын хаан даҕаны мээнэ үүттэрээччитэ суох, кыахтаахтык көмүскээччи диэххэ. Ити Аронов Женя күүскэ хамнатан эрэр. Иккиэн көҥүл тустууга билигин Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын инники күөҥҥэ сылдьар бөҕөстөрө. Бүтэһик мүнүүтэ барда, биир мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэннэрэ. Онтон бу быйылгы түһүлгэ тэтим араадьыйа Хайа, туох буоллай? Өйдөөн көрбөккө хааллыбыт, көрүөх бэтэрээ өттүгэр кылбар хамнаныыны оҥорон ыраас кыайыыны ситистэ Никита Хабаров уонна финал аҥарыгар Эдуард Максимовтын көрсүөҕэ Евгений Аронов Б бөлөххө түһэн алта буолан хаалларыгар боруонса мэдээлиһин киирсиилэргэ көстө. Оннотон бу быйылгы түһүлгэ Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйдээх өрөгөйдөөх төгүрүк сылыгар ананар. Онон оттон түгэнинэн туһанан Тэтим Саха араадьыйатын үлэһиттэригэр, коллективыгар итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Сарсын Саха сиригэр араадьыйа күнэ бэлиэтэнэр. Дьэ доҕоттор, манна 95 75 килоны аһарыктыыр бөҕөстөрбүтүгэр финал аҥара хапсыһыы саҕаланна. Чурапчы чулуута спорт маастара Никита Сафронов, Дьокуускай дьоһуннааҕа ытыктабыллаах бэтэрээн Алексей Николаев спорт маастара киирсэллэр. Кыайбыт 12 бөҕөстөн финалга таххыаҕа уонна Хайа да балаһыанньаҕа быйылгы тэтим хапсаҕайын түһүлгэтин бириистээх миэстэтигэр тиксиэҕэ. Кырата сиэбигэр дьиэтигэр сүүрбэ тыһыынчалаах барыаҕа. Тайатан санатан аһарабыт кыайбыт бөҕөс СК Мебель компания аатыттан биэһин тыһыынча сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Иккис бочуоттаах миэстэҕэ түбэс тиксибит бөҕөс сүүрбэлии тыһыынча харчынан наҕараадаланыахтара. Бирииһи Сахабыт сирин хапсаҕайга федерациятын вице-президеннара ытыктабыллаах дьоммут Андрей Алексеевич Кузьмин, Федор Дмитриевич Рахлеев туруордулар. Прокопий Дмитриевич Рахлеев бырастыгынан Никита Софронов билиҥҥи туругунан биир ноол ахсаанынан хапсыһыыга абырыттаран иһэр. Республика 2025 сыллаах Аар Дархана. Онтон Алексей Николаев бэтэрээн маастардарга аан дойду түһүлгэтин греко-римскай тустууга призера буолар. Дьонун манна Эрчимнээх эдэр саас баай опыт киирсиилэригэр хапсыһыбыт түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Биир балл Никита Сапроновка. Ахсаан биир-бииргэ. Никита Сафронов бүтэһик баал ылбытынан хапсыыга Никита таҕыста. Хапсыыбыт аҥара түмүктэннэ. 2 мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Алексей Николаев тамана ытыктабыллаах. Аҕам хаастаах бэтэрээммит билигин туох хайдах хамнаныыларын оҥорон көрүөхпүт. Никита Сафронов сымса сылбырҕа хамсаныыларынан туһанар. Кини түргэн-тарҕан. Оттон күүс суох өттүнэн Алексей Николаев лаппа баһыйар тутар. Онон Никита Сафронов билигин тактически олох сөпкө хапсыһа сылдьар. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Бүтэһик мүнүүтэ барда, атахтааһын буолла дьара. Никита Хапырона бадахха киирэн көрөр, хапсыһыны ытырҕатар. Таманна хаһыы үксээн эрэр. Төрдөн 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Никита Софронов биир-бииргэ ахсаанынан кыайан иһэр. Ити түргэннэн туһанан икки атахха киирэн көрдө. Ол эрэн оттон ити хамсаныыга Алексей Николаев бэлэм буолан биэрдэ. Сүүрбэ күндэ хаалла хапсыы түмүктэнэрэ ахсааммыт биир-бииргэ. Алексей Николаев кимэн киирэр, Никита Сафронов толуйар. Манна 5 секунда хаалан турутугар бырахсан көрүөххэ барда. Ол гынан баран дьэ Никита Сафронов кыайыыны оһорунан финалга таххар уонна Эдуард Максимов Никита Хабаров кыайыылаахтарын кытары финалга көрсүөҕэ. Онтон Алексей Николаев Евгений Ароновтыын аныгыс кэргииргэ көрсүөҕэ бу бөлөххө. Дьэ эрэ доҕоттор, билигин 7-15 килэлээхтэр 28 буолан саҕалаабыттарыгар 21 буолан хаала сылдьаллар. Онтон 14-тэ Б бөлөххө бааллар. Биирдии кыайыылаах, биирдии кыайыылаах, биирдии кыайтарыылаах уоттан таҕыстылар. Сима Яковлев Горнай, Тарас Неустроев Мэҥэ Хаҥалас. Кыайбыт икки кыайыылаах төрдүс эргиир диэки хардыылыаҕа, кыайтарбыт үс эргиир кэннэ күрэхтэһии көрөөччүлэрин кэккэлэригэр киириэҕэ. Олус сытыы хапсыы буолан ким да кими да күүтэн турбат, таҥардастыы кэмэн киирии киирсии. Дьатан халбас харата хапсаҕай бөҕө туруктаах, күүстээх, сымса, түргэн-тарҕан туттуулаах бөҕөстөрү быһаарар көрүҥмүтүнэн буолар. Төрүт көрүҥмүт күүскэ тэтимнээхтик сайдан иһэр. Атахтааһын буолла уонна биир баалы Тарас Неустроев бээтигэр сурунан хапсыһыыга биир баал чорбохтоох инники таҕыста. Бу күрэхтэһиибитигэр сүрүн судьуйанан үлэлии сылдьар Сахабыт сирин 11 бочуоттаах маастарыттан биирдэстэрэ Абый ааттааҕа республика ыйааһыныгар 10 төгүллээх чөмпүйүөнэ, республика 2004 сыллаах Аар Дархана, Манчаары оонньуутун үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, ытыктабыллаах Баһылай Дьөгүөрэбис Тручков Абый Бааска. Сүрүн судьуйанан үлэлии сылдьар, онон хапсыһыыларбыт туох да мөккүөрэ суох аһаҕастык, сытыытык, кылбардык салҕанан бара тураллар. Икки мүнүүтэ төрдүн сөкүндэ хаалла. Тарас Неустроев Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Сима Яковлевы баһыйа тутан иһэр. Икки мүнүүтэ сүүрбэ биэс сөкүндэ хаалла. Сима Яковлев оҕо сылдьан Павел Павлович Пинигин, Баһылай Николаевич Гоголев, Роман Михайлович Дмитриев Боотурдар оонньуулара курдук улахан түһүлгэлэргэ аатын-суолун дорҕоонноохтук ааттаппыта. Ол гынан баран кини тустуутун тохтотон билигин хапсаҕай түһүлгэлэригэр киирэн түһүлгэлэри киэргэтэр. Оннуттан тапталлаах Горнайыгар 75 киилэҕэ 16 бастыҥ бөҕөс иһигэр киирэн Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы толору ылан сылдьар. Оо, да Тарас Неустроев батахтаабытын утары көрсөн Раскайын иһитистэ Сима Яковлев Горнай. Уонна төрдүс эргииргэ икки кыайыылаах биир кыайтарыылаах хардылыыр. Аныгыскы эргииргэ Василий Савинов Эдуард Григорьев кыайыылаахтарын кытары көрсүһүөҕэ. Дьэрэ салгыы Василий Савинов Эдьигээн, Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет киирсэллэр Николай Жирков, Владислав Васильев киирсэ тахсыахтара. Дээрэ Баһылай Саабына батахтаата. Оксе! Уонна бу хапсыһыга Ити хамнаныыларга барытыгар бэлэм буолан араас кыайыны оһоронно Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Эдуард Григорьев уонна аныгыскы эргииргэ Сима Яковлевтан көрсүөҕэ Баһылай Саабынап хамсаныытын тиһэҕэр дылы тириэрдибэккэ үс эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораата. Дьэрэ түһүлгэҕэ Николай Жирков, Дьокуускай Кыһыл муннук, Владислав Васильев, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Кэбээйи Күөх муннук киирсэллэр. Бастакы 30 сөкүндэ ааста, хапсыһыбыт хамнаныылара сытыылар. Николай Жирков көҥүл тустууга хотугулуу Олимпийскай эрэллэр бэлэмнэри бэлэмниир училищеҕа эрчиллэр уонна то кини оо көрөн кэбиһиҥ хапсаҕай хатыламмат хамнаныыларын көрдөрөн ыраас кылбар кыайыыны иһитистэ Владислав Васильев Кэбээйи Мукучута Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Үрбэ биирис Манчаары спартакиадатын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера. Көрөн кэбиһиҥ утарылаһааччытын биирдэ да таарыйбакка ыраас кылбар кыайыыны ситистэ. Дьэрэ билигин түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Дмитрий Александров Кэбээйи, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү киирсэ таҕыстылар. Бу уолаттар кыайбыттара төрдүс эргииргэ Сибилина кыайан таххыбыт Владислав Васильевы кытары көрсүөхтэрэ. Хапсыһыы саҕаланна. Дмитрий Александров Кэбээйи, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү. Пантелеймон Николаев күн бүгүнүгэр дылы маастар корочкатын илиитигэр туппакка сылдьар. Ол гынан баран дьэ аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа республика улахан түһүлгэлэрин барытын кыайа хото сылдьар. Олор онтон билигин Саха сирин спордун маастарын толорорго Петр Еремеевич Алексеев эбэтэр Манчаары спартакиадатын үс бириистээх миэстэтин иһигэр киирбит буоллаха биирдээх маастар нуорматын толорор кыахтанаҕын. Онон барыта оттон аһаҕастык быһаарыллан турар. Ол иһин дьэ билигин Пантелеймон Николаевка сүрүн сыала-соруга республика чемпионата буолар. Тоҕо диэтэр оттон кини Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраапка Дьокуускай куорат хамаандата 65 киилэ киирсэтэлээбитэ. Ол гынан баран оттон хомойуох иһин 16 күүстээх бөҕөс иһэр киирбэтэҕэ. Онон дьэ билигин Дмитрий Александров Кэбээйи биир нол ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Уолаттар уон буолан хаалыахтара бу эргиир кэнниттэн бу бөлөххө. Пантелеймон Николаевич курдук атахтаан баран атыллааччыларын атаҕынан тэбэн оллоттааччы. Хапсаҕай хамнаныыларын барытын толору туһанар. Атахтатан баран эрийэ тардаталаан, эбэтэр бэйэтэ атахтаан, хоннох анныттан оххон бырахсан. Отбив диэн албаһа эмиэ олох үчүгэйдик оҥорооччу, ыксаллаах кэмҥэ. Дмитрий Александров билигин баалынан биир нал ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэр. Ол гынан баран Пантелеймон Николаев хапсыһыы түмүк сөкүндэлэригэр дылы олус кутталлаах бөҕөһүнэн биллэр. Мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалла. Хапсыы салҕанан барар Дмитрий Александров биир нол ахсаанынан кыайбытын курдук кыайан иһэр. Пантелеймон Николаев бэйэтин хамнаныыларын көрдөтөлүүр. Бириэмэтэ барар баранар, оттон билигин саҕалыан наада курдук буолла. Балтараа мүнүүтэ олус түргэнник ааһыан сөп. Оо, кол гынан маанча көрөн кэбиһиҥ. Илииттэн олус үчүгэйдик эрийэ тардан, ыраас кылбар кыайыны этистэ. Үөһээ Бүлүүттэн аан дойду чемпиона Пантелеймон Николаев. Аныгыскы эргииргэ Владислав Васильевы кытары көрсүһүөҕэ. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Павел Сидоров, Таатта, Ньургун Давыдов, Амма, Саха спордун маастара. Ньургун Давыдов Хаҥалас хапсаҕайын призера. Николай Михайлович Давыдов аатынан республикатааҕы А категориялаах түһүлгэ кыайыылааҕа призера Роман Иванович Сапандин, Владимир Петрович Андросов бириистэрин кыайыылааҕа, хотуулааҕа, ону таһынан туох баар республиканскай турнирга барытыгар түллэҥнии түөһүгэр мэтээл кэтэ сылдьыбыт Саха эрин ааттаах спордун маастара Ньургун Давыдов кэлиҥҥи сылларгаттан түһүлгэттэн чуут тохтотолуу сылдьан баран Манчаары ыһылыгар төннөн кэлэн киирсэтэлиир. Сыыстарбат буоллахпына Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы ылан сылдьар. Ньургун то хапсаҕайын хамнаныылара умса тардыыта олус күүстээх буолааччы. Оҕо сылдьан олус күүскэ туста сылдьыбыт Россия чемпиона, призера буола үүнэ сылдьыбыт бөҕөс буолар. Амма тустууга оскуолатын толору ааспыт хапсаҕайга Петр Иннокентьевич Бурсов халалтатынан Модун спорт комплексыгар эрчиллибит бөҕөс. Кэҥээр мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсаан 0-1. Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара Ньургун Давыдов хапсыһыыны итэҕэтиилээхтик кыайан иһэр. Бу уолаттар кыайбыттара аныгыскы эргииргэ Афанасий Слепцов үөһэ дьааҥы Эрчим Ефимов Муома кыайыылаахтарын кытары Б бөлөххө 5 буолан хаалыыга быраабыларга киирсиэҕэ. Павел Сидоров мааҕын этэн аһарбыттарын курдук бэйэтэ ох көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаммыт диэн этэн аһарбыттара. Ол гынан баран оскуола кэмнэригэр туста хапсаҕайдыы сылдьыбыта харахха тута быраҕыллар. Хамсаныыларыттан көрдөххө. Эти арыый бобуулаах оҕус тутуулары хабыылары оҥортолоото Павел Сидоров. Балтараа мүнүүтэ хаалла, хапсыһыбыт түмүктэнэрэ Ньургун Давыдов манна кыайан иһэр киһи ханна даҕаны ыксаабата буолуо диэн сабаҕалаан көрөбүт. Павел Сидоров бэйэтэ хапсыһыыны ыһытыыр хатаһытыахтаах. Төрдүс эргииргэ икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах ким таххарын быһаарсаллар. Бүтэһик мүнүүтэ барда, хапсыһыыбыт оттон аргыый аҕай баалынан быһаарсыыга тиийиэх курдук буолаары гынна. Бэрт түргэн сытыы хамнаныылардаах тэтимнээх хапсаҕай саҕаламмыта олорунтан эргииртэн эргииргэ күүстээх тэҥнээх бөҕөстөр хаалан иһэллэринэн сибээстээн Хапсыһыыларбыт арыый уһуур таһымыгар бардылар уонна ыраас кылбар атахтааһыны көрдөрөн кыайыыны ситиһэн төрдүс эргииргэ хардыылыыр Амма ааттааҕа Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара Ньургун Дабыдап уонна Афанасий Слепцов Дьааҥы Эрчим Ефимов Муома кыайыылаахтарын кытта көрсүһүөҕэ. Дьэ доҕоттор, ол кэмҥэ Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы 65 килэҕэ быйылгы республика чемпионатын боруонса призера. Үөһээ Дьааҥы Эрчим Ефимов Муома киирсэллэр. Бу уолаттар иккиэн 65-75 киилэҕэ Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабыла сылдьар бөҕөстөр хоту хоһууннара бэйэлэрин икки ардыларыгар быһаарсаллар. Афанасий Слепцов Айсен Мачахтыров кэккис эргииргэ хабырыттарда. Кыһыылаах соҕустук хабырыттарыы буолбута. Онтон Эрчим Ефимовы Иннокентий Тарбасов баһыйа туппута. Бастакы кыайыы баалла Эрчим Ефимовка бэрилиннэ. Үс мүнүүтэ хаалла хапсыһыыбытыгар. Оттон Афанасий Слепцов бэйэтин хапсыһыылара атахтаан уонна туора оккуулары сөпкө туһанан киирсэтэлээччи. Олус түргэн-тарҕан туттуулаах. Этэргэ дылы, түһүлгэ атаххан сиэгэн хамсанаһыттарын курдук киһи оттон ойуулаан дьүһүннээн этиэн сөп. Онтон Эрчим Ефимов хоту хоһууна Республика эдэрдэригэр Виктор Михайлов бирииһигэр призер үрдүк аатын ылааччыбыт. Манчаары Баһылай спартакиадатыгар 15 киилэҕэ кыттар быраабы ылан сылдьар бөҕөс. Муома Ефимовтар олус элбэхтэр. Республика быйыл призердаабыт Айсен Ефимов инни биитэ буолар бу. Ону таһынан Дыгын оонньууларыгар саха дэгит көрүҥнэригэр Алексей Ефимов кинилэр эмиэ аймахтара. 16 күүстээх боотур иһэр киирэн сайын үс хатыҥ түһүлгэтигэр кыттыыны ылыаҕа, онон тоххоту хоһуттара. Муоматтан олус элбэхтэр. Биирдии-биирдии күүстээх бөҕөстөр таххаталаан иһэллэр. Иннокентий Слепцов диэн уол эмиэ былырыыҥҥы түһүлгэлэргэ олус сытыы хапсыһыылар көрдөртөөбүтэ. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Оттон манна баалынан быһаарсыы буолбата буолуо. Афанасий Слепцов баалынан 0-1 ахсаанынан баһыйтаран иһэр. Онон отто билигин хапсыһыны ытыыр хата хатыахтаах. Бириэмэ барар баранар. Бүтэһик мүнүүтэ барда, ахсааҥҥа уларыйыы тахсыбат. Эрчим Ефимов хапсыһыыны 0-1 ахсаанынан кыайан иһэр. Онон Тобли Афанасий Слепцов республика боруонса призера хамнаныыларын оҥортолуон Оо! Көрөн кэбиҥ доҕоттор, илиитин баайтаран баран хайдах курдук кылбар тэбиини көрдөрдөй. Эрчим Ефимов Муома улууһа. Уонна салгыы боруонса мэдээлиһин киирсиилэрин салгыыга Афанасий Слепцов үс эргиир кэннэ күрэхтэһии көрөөччүтүгэр көстө. Бөлөх бөҕөстөрүн түмүктүүр хапсыһыыта аҕаланна. Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы, Виктор Новгородов Нам улууһа. Бу кэннэ кыайыылаахтар А бөлөхтөрө таххан киирсиэхтэрэ. Оттон манна билигин хайдах хапсыһыы барарын көрүөххэ. Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы Чыаппаратыттан төрүттээх Василий Петрович Уваров салалтатынан билигин эрчиллиилэри ааһар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона, Уһук Илин федеральнай уокурук уонна Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионаттар боруонса призердара буолар. Оннуттан билигин тэтим хапсаҕайыгар Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт хапсаҕай түһүлгэтигэр Б бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин киирсиилэрин салгыы сылдьар. Кинини утары Нам улууһун биир эмиэ инникигэ эрэнэр эдэр эрчимнээх бөҕөһө Виктор Новгородов. Биир нол ахсаанынан Уйгулаан Протодьяконов хапсыһыыга инники таҕыста. Бу кэннэ А бөлөххө уопсайа сэттэ буолан хаала сылдьаллар. Максим Иннокентьев, Вячеслав Кривошапкин, Игорь Матвеев, Айсен Мачахтыров, Иннокентий Дарбасов, Дмитрий Еспик, Валерий Александров иннинэн олоро Оуксе дьара атахтааһын буолла уонна раска инэдиэн Уйгулан Протодьяконов аныгыскы эргииргэ. Икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах эрэллээхтик хардыылыыр уонна боруонса медальга 10 буолан хаалыыларыгар Максим Иннокентьев, Владислав Кривошапкин кыайтарбыттарын кытары киирсиэҕэ. Дьэ эрэ доҕоттор, манна түөттүү кыайыы оскуола аҕыйааһын лидердэрэ таҕыстылар. А бөлөх бөҕөстөрө Максим Иннокентьев Бүлүү, Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас. Быйылгы 2025 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын Гран-при турнирын үрүҥ көмүс уонна боруонса медалын кэппит бөҕөстөр. Владислав Кривошапкин көҥүл тустуу маастара, көҥүл тустуутун оттон кини кэмиттэн кэмигэр кэлэн түһүлгэлэргэ киирсэн анаан ахтан ааһар диэххэ, хапсаҕай түһүлгэлэри эмиэ ситиһиилээхтик киирсэтэлиир. Онтон Максим Иннокентьев күннэтэ Петр Иннокентьевич Бурцев салалтатынан модун төрүт көрүҥнэр сайыннарар киин спорт саалатыгар күннэтэ күүскэ эрчиллиилэри ааһар. Таманна Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатыттан Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар Николай Сивцев кыттыыны ылбыта. Оннуттан кытаанах хапсыһыылар кэннилэриттэн Николай Сивцев 75 киилэлээхтэргэ Тимур Николаев уонна Игорь Матвеев кэннилэриттэн үһүс бочуоттаах миэстэлэргэ турбута. Онтон Манчаарыга Николай Сивцев барар дуу, Владислав Кривошапкин барар дуу дьэ ону уолаттар оройуоннарын иһигэр бэйэлэрэ быһаарсыахтаахтар. Онтон Максим Иннокентьев Бүлүү бөҕөһө Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар бырааба Бүлүү хамаандатыгар аҕалан сылдьар. Онон дьэһэттон киилэлээх бэтэрээннэргэ эмиэ састаап быйылгаттан олус күүһүрдэ. Оттон уопсайынан 4 сылга биирдэ буолар Манчаары Баһылай спартакиадаларын кыратык ахта санаан аһарар эбит буоллахха, субуруччу кыайыылар кэнники кэмнэргэ олус сэдэх көстүү буолла диэххэ наада. Тоҕо диэтэр оттон хапсаҕайбыт этэрбит курдук тэтимнээхтик сайдан баран иһэр. Дьарыктанааччы ахсаана күннэтэ эбиллэ турар. Онон оттон хайалара быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕа буоларын бу киһи олорон эрэ 16-лыы бөҕөһү көрөн олорон хайдах даҕаны аһаҕастык айах атан этэр кыаҕа суох диэн этиэххэ наада. Хапсыһыыбытыгар мүнүүтэ биэһин сөкүүндэ хаалла. Владислав Кривошапкин ол биир ахсаанынан кыайан иһэр. Ол гынан баран Максим Иннокентьев Аан хайдах курдук кылбат тэбиини көрдөрбүтүн көрбүппүт. Балтараа мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Максим Иннокентьевич эбээтин тэбиилэрин көрдөтөлүүр. Максим оннуттан олох алларанан атахтатылааччы. Онтон Владислав Кривошапкин утары атахтаата. Уонна иккис кыайыы баалын сурунна. Ахсаан 0-2 буолла. Онно хапсыһыбыт салҕанан барар. Владислав Кривошапкин аттах хапсаҕайдыыр стилигэр биири сөбүлээн кэрэхсээн көрөрүм диэн. Кини кыайан иһэр да буоллаҕына, кыайтаран иһэр да буоллаҕына олох иннин диэки күүскэ кимэн кииртэлиир бөҕөс буолар. Хаһан даҕаны утарылаһааччытын тохтоон кэтэһэн турбат. Онтон нууччалыы бэргэн этии баар «Лучшая защита это атака» диэн, ону даҕаны бигэргэтэн оттон билигин 3-0 ахсаанынан кыайыыны ситиһэн финал аҥарыгар Владислав Кривошапкин тахсан тустар быраабыллаах кинини Валерий Александров Дьокуускай кэтэһэн олорор. Дьэ доҕоттор түһүлгэҕэ Игорь Матвеев көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара быйылгы республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера таҕыста. Нам улууһуттан Игорь Матвеев кыһыл муннук, күөх муннуктан Айсен Мачахтыров Үөһээ Бүлүү. Эҥсиэли хочотугар ыытыллар Эҥсиэли хапсаҕайын 2024 сыллаах боруонса призера. Игорь Матвеев Эҥсиэли хапсаҕайа ини-бии наҕабыыһыннар Өлөксөй Никифоров бириистэригэр кыайа хото призердуу сылдьыбыт бөҕөс буолар. Онон хапсаҕайга бастыы хапсыһыта буотах федерация кубогар эмиэ. Призер аатын ылаталыы сылдьыбыт бөҕөс. Бу бөҕөс кыайбыт бу уолаттартан кыайбыттара Иннокентий Дарбасов Томпо, Дмитрий Эспек Хаҥалас кыайыылааҕын кытта финал аҥарыгар көрсүһүөҕэ. Бастакы мүнүүтэ тэтимнээхтик ааста. Бастакы кыайыы баала Игорь Матвеевка бэрилиннэ. 2 мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Игорь Матвеев, Роман Михайлович Дмитриев 11 норуоттар иккиларынааҕы түһүлгэтин 70 киилэҕэ Казахстан бөҕөһүн кыайан чемпион үрдүк аатын кыайан Саха сирин көҥүл тустууну сүгүрүйээччилэрин, сэҥээрээччилэрин кэрэхсэбилин ылбыт бөҕөс уонна ыраас кылбар кыайыны иһитиһэн Абый Бааска сөбүлээн туттар албаһын оҥорон ыраас кыайыны иһитистэ Игорь Матвеев Нам улууһа уонна Иннокентий Дарбасов Дмитрий Эспек кыайыылаахтарын кытта финал аҥарыгар көрсүһүөҕэ. Хатылааһыны көрүөххэ. Биһиги ытыктыыр убайбыт Баһылай Дьөгүөрэбис Турушков оҥорор абыйдааһын албаһын хайдах курдук кылбардык оҥордо. Дьэ эрэ түһүлгэҕэ Иннокентий Дарбасов Томпо, Дмитрий Эспек Хаҥалас Саха эрэ спордун маастара киирсэллэр. Бу уолаттар кыайбыттара финал аҥарыгар Игорь Матвеевы кытары көрсүһүөҕэ. Иннокентий Дарбасов Томпо тустууга оскуолатын толору ааспыт билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолар. Күүстээх-уохтаах мадьыны, дэгиттэр спортсмен. Онтон Дмитрий Эспек Хаҥалас хапсаҕайдьыта, Саха сирин спордун маастара Юрий Гаврильевич Баһылайап ини-бии наҕабыһыннар бириистэрин Аар Дарханнаатын ылааччыбыт. Республикаҕа 2019 сыллаахха Владислав Ефимов кэнниттэн 98 киһиттэн иккистээбит Дмитрий Эспек спорт маастара Хаҥалас хапсаҕайыгар призердуу сылдьыбыта. Араас республиканскай түһүлгэлэр кыайыылаахтара-хотуулаахтара. 0-1 ахсаанынан Дмитрий Эспек хапсыһыыны кыайан иһэр. Онтон манна бөҕөстөрбүт эргиттэн эргиир аайы аҕыйаан иһэллэр, мэдээллэри былдьаһар киирсиилэрбит чугаһаатар чугаһаан иһэллэр диэн этиэххэ наада. Эрэ хапсыы салҕанан барар, 2 мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Иннокентий Дарбасов ото киирсэр стилин мааҥата кэтээн көрөрбүтүнэн бастакы баалы биэрэн баран киирсэр эбит диэххэ наада. Онтон Дмитрий Эспек бэйэтэ олус сөбүлээн оҥорор атахтааһыннаах. Ону таһынан Дмитрий Эспек пожарнай прикладной спорт, ол аата уоту утары охсуһар байыастар анал спартакиадаларыгар быаны баайыы буоллун, таҥас таҥныыта буоллун барытыгар дэгиттэр спортсмен буолар, уоту утары охсуһар бюджетнай тэрилтэ эппиэттээх үлэһитэ буолар. Балтараа мүнүүтэ хаалла, хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ. Иннокентий Дарбасов дьэ билигин бэйэтин хамнаныыларын көрдөөн хаҕалыыра буолуо диэн киһи хайдах эрэ кэтэһэн сэрэйэн олорор. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Иннокентий Дарбасов манна туох хайдах хамнаныылары оҥорор эбитий диэн. Үһүс хапсыһыыбытын оннук күүтэн кэтээн көрөр чиэскэ тиксэн олоробут. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсаан уларыйбат. Дмитрий Эспек оттон манна улахан маастар. Кини хапсаҕай түһүлгэлэригэр кыайбыта, хоппута арыый элбэх буолан, ханна даҕаны ыксаабат. Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар ананар Тэтим араадьыйа бирииһигэр хапсаҕай түһүлгэбитигэр финал аҥарыгар тахсарга быраап ылыыга киирсии. Онно та сарсын араадьыйа күнэ буолар. Араадьыйа үлэһиттэрин түгэнинэн туһанаммыт, араас сылларга үлэлии сылдьыбыт, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор, үлэлии-хамныы сылдьыбыт, сырдатар эйгэ үлэһиттэригэр итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Билигин тэтим араадьыйаны баһылаан-көһүлээн, иилээн-саҕалаан айымньылаахтык өрө тута сылдьар Николай Гаврильевич Бэстиинэп. Дьэрэ, бүтэһик сөкүндэлэр хайдах хайдах балаһыанньа буоларый? Ол гынан баран дьэ биир нал ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Дмитрий Эспек финал аҥарыгар таҕыста. Иннокентий Дарбасов Б бөлөххө уон буолан хаалыыларыгар боруонса медаль иһин киирсиилэргэ көһөн биэрэр. Дьэрэһиттэ 15 килоны аһарык түүр бөҕөстөрбүтүгэр 12 буолан хаҕалаабыттарыгар Б бөлөххө 6 бөҕөс хаалан сылдьар. А бөлөххө 3 бөҕөс, ол аата боруонсаны былдьаһыга уопсайа 7 бөҕөс хаалан сылдьар. Биир боруонсаҕа Түһүлгэҕэ икки Саха сирин спордун маастардара, республика призердара тахханнар киирсэн эрэллэр. Таастаах Дьааҥыттан Бэркайаан Бэрдэ Дьулустаан Попов, Амматтан тардыылаах Хаҥалас бөҕөһө Степан Гаврильев таххан киирсэллэр. Оттон манна икки маастардар киирсиилэрэ хайдах ааһарын билигин көрүөхпүт. Ыстапаан биллэн туран күүс-уох ыйааһын өттүнэн лаппа баһыйар утарылаһааччытын, ол гынан бандьыттан Дьулустаан Попов түргэн-тарҕан туттуулаах хапсаҕайдьыт буоларын бары бэккэ билэллэр. Онтон манна Б бөлөххө Евгений Аронов күрэхтэһииттэн туораабытынан Алексей Николаев иккис үһүс эргииргэ иккис кыайыытын сурунуоҕа. Бу кэннэ икки Никиталар таххан киирсиэхтэрэ Никита Высоцкай, Никита Валеев. Дьэ, билигин Степан Хабырылыев биир нал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Манчаары сүүрбэ биирис спартакиадатын үрүҥ көмүс призера, республика бэс төгүллээх призера. Дьэ, убайбыт Александр Васильевич Васильев Төрдүгэн олус үчүгэйдик хас биирдии хапсыһыыларын ханна ким хайдах миэстэлэспитин, хас киһиттэн кими кыайан миэстэлэспитин олус үчүгэйдик сырдатар, кэпсиир. Онуттан биһиги бу эдэр көлүөнэ спорт сырдатааччылара, кэрэһиттэрэ бары холобур оҥостуох тустаахпыт диэн Оттон мин спорду сэҥээрээччилэргэ аһаҕастык этиэхпин баҕарабын. Биһиги күннэтэ үүнэ-сайда, сырдата туруохтаахпыт. Спорпут оччоҕуна дьоҥҥо тириэрдиллэн, чөл олоҕу өрө тутааччы, спордунан дьарыктанааччы олус элбэх, элбээн иһиэхтээх диэн буолар. Мүнүүтэ төрдөн сөкүүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьулустаан Попов төбөтүн иһигэр тугу толкуйдуу буһара сылдьарын дьэ билигин аҕыйах бириэмэнэн кэминэн билэрбит буолуо. Ол гынан баран Степан Хабырыылыйа баай опыттаах бөҕөс буолар. Дядя көрөн кэбиһиҥ, Дьулустаан Попов олус түргэн хамнаныыларынан көрдөртүүр. Оттон манна ытыктабыллаах бэтэрээннэр кэккэлэригэр таххан киирсэ сылдьар Ыстапаан Хабырылыапка быраас көмөтө наада буолла. Арыйханнатыгар туора кыра эчэйиилээх буолан биэрдэ. Оннук тымныктарар. Билигин хапсыһыбыт салҕанан барыаҕа. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Дьулустаан Попов бэркэйэн бэрдэ. Хаҥыл Хаҥалас аатын көмүскүүр Амма ааттааҕа Ыстапаан Хабырылыап киирсиилэригэр. Ыстапаан ханна даҕаны ыксаабат. Дьулустаан дьэ билигин күүскэ хамнатан аҕалыан наада. Атахтааһын буолла уонна манна ырас кыайыны күөх муннуктан Ыстапаан Хабырылыапка биэрдэ судьуйа Петр Суздалап. Уоннаттан Ыстапаан Хабырылыап бу кыайыытынан салгыы боруонса медаль иһин былдьаһыга төрт буолан хаалыыларыгар кини Никита Валеев, Никита Высоцкай кыайыылаахтарын кытта көрсүһүөҕэ. Оттон ити атахтатан баран түһүлгэ таһыгар таххан иһэн умса түһүүтүн көрөн үчүгэй хамсаныыны оҥордо. Дьэ икки Никиталар киирсиилэрин көрүөххэ. Никита Высоцкай Үөһээ Бүлүү, Никита Валеев Дьокуускай. Никита Валеев хапсаҕайга улахан түһүлгэлэргэ эмиэ Олус тахсыылаахтык киирсэтэлии сылдьыбыт бөҕөс, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, күөх муннуктан киирсэр Дьокуускай дьоһуннааҕа Федерация Кубогын икки төгүллээх чемпиона, икки төгүл призер аатын ыла сылдьыбыта. Кэлиҥҥи сылга хапсаҕай көҥүл тустуу түһүлгэлэриттэн Никита сүтэ быһыытыйан баран былырыын ахсынньы ый саҕатыгар түһүлгэҕэ биирдэ баар буола түспүтэ. Дьокуускай куорат аҕыс чемпионатын кыайыылааҕа буолбута. Тута. Онтон манна үһүс нүөмэрдээх спортивнай оскуолатыгар Валерий Петрович Кермясов сырдык аатын сүгэр спорт оскуолатыгар кэлэн күннэтэ үлэтин кэмин кэнниттэн күүстээх эрчиллиилэри оҥорор. Никита Высоцкай Үөһээ Бүлүү бөҕөһө улахан дьоҥҥо инэ-биин аҕабыһыннар 224 сыллаах түһүлгэлэрин иккис миэстэлээҕэ. Никита Высоцкай атахха тэбиилэрин барытын бэккэ билэр уонна ол хамнаныыга бэйэтин утары хамнаныыларын оҥорон ыраас кыайыыны этистэ. Никита Валеев дьоллоох Дьокуускай куорат билин хатылааһыҥҥа хамнаныытын көрүөхпүт. Онтон манна Евгений Аронов бырааһынан уһуллубутунан Алексей Николаев быһа кыайыыны оһорунар. Онтон биһиэхэ билигин 75 килэни үктүүр бөҕөстөрбүтүгэр финалга таххар иһин хапсыһыы буолуоҕа. Көрөн кэбиһиҥ Никита атаҕынан хайдах курдук олуйа тардан, эрийэ тардан ылбытын. Дьэ эрэ, Битва Титанов диэтэхпитинэ олох сыстарбаппыт. Эдуард Максимов Нам, Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Эдуард бэйэтэ Горнай Маҕараһыттан төрүттээх. Онтон Никита Хабаров Муоматтан төрүттээх. Ол гынан барантан билигин кинилэр көмүскүүр улуустара Нам уонна Мэҥэ Хаҥалас буолар. Кыайбыт Никита Сафроновы кытары Аар Дархан аатын былдьаһыаҕа кыайтарбыт боруонса медальга Төрт буолан хаалыыларыгар бу бөлөххө түһэн киирсэр бырааптаныаҕа. Ол кэмҥэ 75 киилэҕэ биһиэхэ 14 бөҕөс хаалбыт сүүрбэҕис бөҕөстөн лоп бааччы аҥара хаалбыт. Б бөлөх бөҕөстөрө билигин төрдүс эргиирдэрин оҥоро таххыахтара. 75 киилэҕэ финал аҥарыгар Валерий Александров Дьокуускай, Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, Игорь Матвеев Нам, Дмитрий Эспек Хаҥалас таххан олороллор. Онон оттон манна 75 килэни аһары түүр бөҕөстөрбүтүгэр төрдүс эргиир кэнниттэн инньэ кэннэ барыта биллиэҕэ. Ким боруонсаны былдьаһара, ким кыһыл көмүһү былдьаһара билигин биллэр. Онтон 75 киилэбитигэр кыһыл көмүһү былдьаһааччылар төрдүс эргииргэ быһаарыллыахтара. Онтон боруонса иһин киирсиилэрбит дьэ утуу-субуу бэрт түргэн тэтимнээхтик ыытыллан барыахтара. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар эһиги Саха араадьыйа төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйдээх Тэтим араадьыйа олохтообут бирииһигэр хапсаҕай түһүлгэтин көрөҕүт. Бу түһүлгэ үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар күүс-көмө өйөбүл буолла СК мебель мебельнай компания. Онон биһиги түгэнинэн туһанаммыт хапсаҕай түһүлгэтин сэҥээрэн көрөөччүлэр, саха спордун сэҥээрээччилэр Тэрийээччилэр ааттарыттан барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэр бу курдук спортка өйөбүл баар буоллаҕына хаһан баҕарар ситиһии баар буолар, хаһан баҕарар сылаас сыһыан баар буолар диэн этиэххэ наада. Онон оттон бу курдук урбаанньыттарбыт саха төрүт көрүҥнэрин, саха спордун өйүүллэригэр биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Бастаабыт бөҕөстөр СК Мебель команда. туруорбут биэһинни тыһыынчалаах сертификаттарынан наҕараадаланыахтара. Иккис бириистээх миэстэни ылбыт бөҕөстөр Прокопий Дмитриевич Рахлеев, Андрей Алексеевич Кузьмин туруорбут сүүрбэлии тыһыынча хаччаларынан наҕараадаланыахтара. Саха сирин хапсаҕайга федерациятын вице-президеннэрэ уонна үһүс бириистээх миэстэлэргэ ыаналаах бириистэр бааллар. Онон манна хапсыһыыбытыгар киирэбит. Эдуард Максимов, Никита Хабаров бэйэ-бэйэлэрин кытары утуу-субуу олус өрбөхтө киирсибит эгил-тэгил киирсэр уолаттар буолаллар. Эдуард Максимов эдэрдэргэ оҕолорго Россия чемпиона буолар. Манчаары Баһылай спартакиадатын 2017 сыллаахха ыччаттарга кыайыылааҕа. Никита Хабаров үс төгүллээх көҥүл тустууга республика чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх Александр Медведь норуоттар ыккардыларынааҕы түһүлгэтин финалиһа буолар. Иван Ярыгин түһүлгэтин сахалартан аан маҥнайгынан боруонса призера буолбута. Аан дойду хапсаҕайга чөмпүйүөнэ, республика хапсаҕайга икки төгүллээх чемпионаттан Эдуард Максимов республика быйыл чемпионнаата. Былырыын республика Аар Дархана буолбута. Оннуттан билигин бүтэһик сөкүндэлэргэ күүстээх хамнаныылар буолаллара буолуо. Көрүөххэйиҥ. Икки Никитэлэр финаллыыллар дуу, эбэтэр республика Аар Дарханнаатын ылааччыбыт Эдуард Максимов финаллыыр дуу. Оо, кабытай тэбиилэр бардылар. Уонна бу хапсыһыга биир нал ахсаанынан кыайыыны этийэн финалга таҕыста. Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ эрэ, 75 киилэлээх бөҕөстөр биһиги иннибитигэр киирсэ таҕыстылар. 75 киилэлээх бөҕөстөрбүтүгэр Б бөлөххө киирсэ таххаллар Сима Яковлев Горнай, Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Иккилии кыайыылаах, биирдии кыайтарыылаах уолаттар кыайбыт. Төрдүс эргиирин ааһан бэһис эргииргэ үс кыайыылаах тахсыаҕа. Биир кыайыы баалын Эдуард Григорьев сурунна. Үс аҥаар мүнүүтэ хаалла. Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бөҕөһө бэрт сытыы хамнаныылары көрдөрөн биир кыайыы баалын оһорунна. Эдуард Григорьев эдэр эрчимнээх бөҕөс буолар. Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Дэрэ билигин быраас көмөтө наада буолла. Икки бронза медаль баар. Онон түөрт бастыҥ бөҕөһү быһаарыахпыт. Бу кэннэ 75 килоны аһарыктыыр бөҕөстөргө барыта быһаарыллар. Хайда улус үчүгэй тирэхтээн көрдөрдө. Тайаныы уһуоҕа. Биир баал кыһыл муннуктан Сима Яковлевка бэриллиэхтээҕэ. Биир бииргэ буолуохтааҕыта ол гынан баран Эдуард Григорьевка биэрдилэр. Инньэ билигин челлендж да тохто көппөтө. Сима Яковлев даҕаны аахса барбата уонна үс нал ахсаанынан ыраас кыайыыны этиһэн боруонса медаль иһин киирсиилэрин салгыыр быраабы ылла Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сунтаар тустуук оскуолатын иитиллээччитэ. Дьэ эрэ доҕоттор манна Б бөлөх бөҕөстөрүгэр Владислав Васильев Кэбээйи Хотугулуу федеральнай университет Уонна Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү киирсэ таҕыстылар. Владислав Васильев республика эдэрдэрин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Манчаары ыччаттарга 2021 сыллаах призера Пантелеймон Николаев спорт маастара буоларга Петр Еремеевич Алексеев уонна Манчаары пьедесталын. Үктэллэр эрэ тиийбэккэ сылдьар бөҕөс. Дьэ эрэ манна билигин бырахсыы буолара буолуо. Иккиэн даҕаны сылбырҕа хамнаныылаах уолаттар олус түргэн, бырахсыылаах. Хаһан даҕаны күүтэн манаһан турбат уолаттар. Кыайары кыайан, быһаарары быһааран сылдьар уолаттар диэххэ. Билигин даҕаны уолаттар икки боруонсаҕа элбэхтэр. Бу эргиир кэнниттэн икки боруонсаҕа сэттэ буолан хаалыахтара. Икки бөҕөс А бөлөхтөн түһүөхтэрэ, билигин бу бөлөххө 10 бөҕөстөн 5 киһи хаалыаҕа. Икки мүнүүтэ төрдүн 5 секунда хаалла. Владислав Васильев кыайан иһэр. Хапсыһыыны ол гынан манна Пантелеймон Николаев бэйэтин хапсыһыыларын ити курдук ыыталааччы. Дьэ хонно ханнын үллэстиитэ буолла. Мантан олуйсуу барар. Салгыы дьэ туох даҕаны охторсор хамнаныылар сайдан таххыбатылар. Дьэ ити араас хамнаныылар барытын ситимнээн албас оҥорон эрэллэр. Пантелеймон Николаев албастары хайдах ситимниирин көрөбүт. Ол гынан баран дьэ Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга хапсаҕайга икки күүстээх оскуолалар киирсэллэр Кэбээйи Мукучута уонна Үөһээ Бүлүү улууһун хапсаҕайдьыттара. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэр уолаттар. Опа! Дьэ көрөн кэбиһиҥ, ыраас кылбаркайын этистэ уонна боруонса мэдээлин киисилэрин салгыыр быраабылла. Үөһээ Бүлүүттэн Бишкеккэ ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Пантелеймон Николаев. Дьэ ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Амматтан Саха эрин спордун маастара Ньургун Давыдов таҕыста. Күөх муннуктан хоту хоһуна Эрчим, Эрчим Ефимов, Уйгулаан Протодьяконов, Максим Иннокентьев бу эргиир кэннэ, бу хапсыһыы кэннэ бэлэмнэнэллэр. Оттон бу уолаттар иккилии кыайыылаах сылдьаллар. Иккиэн иккис эргииргэ абырыттарбыттара. Оттон билигин хайдах хапсыһыылары оҥортолуулларын көрүөхпүт. Бастакы мүнүүтэ ааста. Бастакы кыайыы баалын күөх муннуктан хоту хоһууна Эрчим Ефимов хорунна. Онон дьэ билигин туох хайдах хамнаныылар таххалларын көрүөхпүт. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла хапсыһыыбытыгар ахсаан 0-1 хапсыһыыларбыт оттон барыта тэҥҥэ ааһан иһэллэр диэххэ наада. Олох аҕыйах хапсыһыы баалынан баһаарсыы буолла. Оннуттан манна билиҥҥи хапсаҕай сулустара төһө да бары уһуктарын иһин олус күүстээх хастаап республика пьедесталыгар быйылгы республика чемпионатын араас ыйааһыннарга пьедесталга тахха сылдьыбыт бөҕөстөр бааллар ол аатыттан Хапсаҕайдьыттарбыт таһымнара олус үрдүк. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Сүрбаҕыс бөҕөс. саҕалаабытыгар лаппааччы 14 бөҕөс хаала сылдьар. Ол 14 бөҕөстөн билигин иккитэ туораата. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла, ким даҕаны ханна даҕаны ыксаабат. Эрчим Ефимов өрүс таҥхалаан арыы илиитин атаҕын босхо ыытан биэрдэ. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Хапсыһыыбытыгар ахсааҥҥа уларыйыы таххыбат. Ньургун Дабыдап быйылгы күрэхтэһии сезонугар 2025 сылга нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуута хааччыйар министиэристибэ бирииһигэр министиэристибэ үлэһиттэрин өттүттэн Мичил Осиповка хабырыттаран бөлөҕөр иккис миэстэлэммитэ уонна тута боруонса медаль ылбыта кытаанах хапсыһыылар кэннилэриттэн. Дьэ эрэ, билигин оттон манна Ньургун Давыдов үлэлиирин көрүөхпүтүн наада. Эрчим Ефимов кыайан иһэр киһи быһыытынан ханна даҕаны ыксыа суохтаах. Дьэ эрэ, Ньургун Давыдов бэйэтин хамнаныыларын көрдөтөлүүр. Бу маннык ыган-ыган баран умса тардаталааччы сүнньүлэриттэн, ол гынан баран дьэ, ол хамнаныыларга барытыгар эдэр эрчимнээх Эрчим Епимов бэлэм буолан биэрдэ уонна хапсыһыыга кыайыыны ситиһэн салгыы боруонса медалиһын киирсиилэрин салгыыр. Онтон Ньургун Давыдов спорт маастара Мааттаҕа түөрт эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туоруур. Дьэ эрэ, ол кэмҥэ ытыктабыллаах аҕам саастаах бэтэрээннэр кэккэлэри киирсэн Максим Иннокентьев Бүлүү күөх муннук, кыһыл муннуктан Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы. Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы чулуута быйыл аатын-суолун дьэ дорҕоонноохтук күүскэ ааттатан эрэр. Мээнэ киһи Уһук Илин федеральнай уокурук улахан дьонугар боруонса медаль хаһаайына буолбат. Республика чемпионатыгар ыллын даҕаны боруонса медаль эйиэхэ ким да кэтэрдибэт. Онон утумнаахтык күүскэ эрчиллэ сылдьар Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы Чыаппаратын ыччата. Оттон Бүлүүттэн Максим Иннокентьев ветераннар кэккэлэри таххан баран эмиэ соргулаахтык киирсэтэлии сылдьар. Онон дьэ билигин бастакы баал күөх муннуктан кыһыл муннуктан киирсэр Уйгулаан Протодьяконовка бэрилиннэ. Максим мааҕын Пантелеймон Николаевы хайдах курдук тэбэн көрбүтүн, тэбэн көрдөрбүтүн бары өйдүүр буолуохтааххыт. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыыбытыгар ахсааммыт 1-0. Ким даҕаны ханна да ыксаабат тиэтэйбэт. Барыттан мэдээлгэ тиксиэхтэрин баҕараллар. Ориентан хас биирдии хамнаныы олус үрдүк сыаналаах диэххэ. Кстати, Максим Иннокентьев атахтаан тута таххан иһэн подсечкалаан көрөр. Атаҕынан олуйа тэбэн көрөр. Манна хапсаҕайынан утумнаахтык эрчиллээччилэр көҥүл тустуу бөҕөстөрүн таарыйбакка эрэ улларар түгэннэр элбэх буолааччы. Тоҕо диэтэр туста сылдьан киһи атаҕын кэннигэр быраҕара элбэх буолааччы. Олтон оннук дьарык түмүгүнэн оннук эмиэ таххан кэлээччи диэххэ. Ол гынан баран Уйгулаан Протодьяконов ылсан утумнаахтык эрчилиннэҕинэ хапсаҕайга даҕаны куһаҕана суох көрдөрүүлэри итийиэх бөҕөс эбит. 75 киилэҕэ илиитэ атаҕа уһун, антропометрията олох сөрү-сөп түбэһэр. Мүнүүтэ Оогдара тахтааһын болло Уйгулаан Протодьяконов атахтыыр. Максим Иннокентьев көмүскэнэр. Хада уонна түһүлгэ таһыгар утарылаһааччытын суулларан ыраас кыайыыны ситистэ. Уйгулан Протодьяконов Чурапчы уонна боруонса медаль иһин киирсиилэрин салгыыр бырааптанна. Дьэ Айсен Мачахтыырап Үөһээ Бүлүү, Иннокентий Дарбасов Томпо киирсиилэрэ Б бөлөх киирсээччилэрин түмүктүүр. Бу бөлөххө 10 буолан хаала сылдьаллартан билигин 5 буолан хаалыахтара уонна А бөлөхтөн 2 бөҕөс түһэн уопсайа 7 буолан хаалыахтара. Дьэ, көрөххө, Айсен Мачахтыров, Иннокентий Дарбасов киирсиилэрэ. Иннокентий Дарбасов оттон манна ыйааһын өттүнэн баһыйтарар. Айсен Мачахтыров ыйааһын өттүнэн Иннокентий Дарбасовка, ол гынан баран түргэн-тарҕан туттуунан Кыайа, баһыйа тутуон сөп. Айсен Мачахтыырап мааҕын олус түргэн атахтааһыннары көрдөртүүр этэ. Иннокентий Дарбасов бастакы баалы мааҕын болуктаан курдук биэрэн баран бүтэһик сөкүндэлэргэ күүскэ хамнатар этэ. Бары билэрбит курдук Томпо тустууктара хайдах курдук бүтэһик сөкүндэлэргэ хамнаналларын барытын билэр буолуохтааххыт. Аан дойду икки төгүллээх чемпиона Виктор Николаевич Лебедев Бүтэһик 30 секунда кини киэнэ диэн буолааччы. Тампонский характер холбонно даҕаны ким да тохтоппот. Онтон Дмитрий Аксенов 2017 сыллаахха Россия чемпионатыгар 2015 сыллаахха Россия чемпионатыгар боруонсаны ыларыгар эмиэ бүтэһик секундаларга Рамазан Ферзалиевы кыайбыта. Оннук курдук дэ. Ол гынан баран бу хапсыһыгар ураты оҕустук хаҕылынна. Иннокентий Доббасов бэйэтэ бастакы баалы уһурунна. Онно хапсыһыы билигин өссө ытыытык ааһыы диэн күүтэбит. Икки мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Иннокентий Дарбасов Хапсаҕайа үчүгэй эбит. Олох үчүгэй эбит. Аан маҥнайгыбын көрөбүн түһүлгэ ортотугар Иннокентий Дабасов киирэ сылдьарын. Куруук оттон Вячеслав Дьяконов аттыгар хаама сылдьар буолааччы. Үбэһитинэн. Ол гынан баран хапсаҕайа олох үчүгэй эбит. Ол иһин да Слава хапсаҕайа олус үрдүк таһымнаах. Ахсаан 0-2 буолла. Дээрэ хамсаныы сытыырхайыах курдук. Уонна үһүс баалы сурунан араас кыйын этиэн Иннокентий Дарбасов боруонса медалиен киирсэлэрин салгыр Айсен Мачахтырап Үөһээ Бүлүү төрт эргиир кэннэ күрэхтэһиттэн туоруур. Дьэрэ, А бөлөх бөҕөстөрүгэр төрт буолан хаала сылдьаллар. Финалга таххар иһин хапсыһыыга Валерий Александров Дьокуускай, Владислав Кировошапкин Мэҥэ Хаҥалас киирсэллэр. Игорь Матвеев, Дмитрий Еспек аллара өттүгэр бааллар. Кыайбыт бөҕөс финалга таххыыга уонна хайа да балаһыанньаҕа Дьиэтигэр-уотугар илии тутуурдаах өттүк харалаах төннүөхтээх. Кыайбыт бөҕөстөргө СК Мебель хамаанда аатыт, компания аатыттан биэһиннии тыһыынчалаах сертификат. Онтон иккис буолбут бөҕөстөргө Сахабыт сирин хапсаҕайга федерациятын вице-президеннэрэ Андрей Алексеевич Кузьмин, Прокопий Дмитриевич Рахлеев туруорбут сүүрбэлии тыһыынчалаах Миниистирэ уонна үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыттарга биһиэхэ бириистэр эмиэ күүтэллэр. Басыы кыайыы Владислав Кривошапкин сурунна. Биэһин үс сөкүндэ ааспытын кэннэ Дмитрий Валерий Александров икки кыайыылаах этэ. Ол гынан баран дьэ балаһыанньаҕа умса тардан ыраас кыайыыны ситиһэн Финалга таҕыста Владислав Кривошапкин. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара. Владислав Кривошапкины кытары быйылгы Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт Тэтим араадьыйа хапсаҕайын. финалыгар 75 килэҕэ муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһарга быраабылыга киирсэ таҕыстылар. Нам улууһуттан Эҥсиэли хочотуттан Игорь Матвеев, Хаҥалас улууһуттан Эркээни хочотуттан Дмитрий Эспек. Игорь Матвеев көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Дмитрий Эспек Хаҥалас Саха сирин успуордун маастара хапсаҕайга кыайбыт. Владислав Кривошапкинныын финаллыа кыайтарбыт. Бу бөлөххө түһэн икки боруонсаҕа сэттэ буолан хаалыыларыгар киирсэр быраабы ылыа. Дьэ, икки улуу хочолор уолаттара киирсэллэр. Күрэхтэһиибит Туймаада хочотугар буола турар, ыаллыы ыһытар хочолор уолаттара түһүлгэ ортотугар киирсэллэр. Дэрэ, тахтааһын буолла, Дмитрий Эспек атахтыыр. Онтон Игорь Матвеев көмүскэнэр. Дьэ, маннаттан Дмитрий Эспек куоттарбата буолуо диэн баар. Көрүөххэ. Игорь Матвеев оттон хапсаҕайга олус тирэхтээҕин, республика эдэрдэрин ыйааһыныгар чемпиона буолан, ини-биини хабыһыннар бириистэри финаллаах сылдьыбыт буолан, киһи онно эрэх турахананар. Ол гынан баран оттон Дмитрий Эспек баай опыттаах Сахабыт сирин хапсаҕайын маастара буолар. Дьэ тирэҕин хостуон баҕартылыыр, ол гынан баран дьэ Игорь араастаан көмүскэнэр. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Дмитрий Эспек биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэ оннуттан манна түгэни хайалара сөпкө туһанар эбитий көрүөххэ. Манна атахтаан баһырдьан мүччү тутан кэбистэххэ олох киһи илиитэ атаҕа олорон хаалааччы. Онон Дмитрий өйдүүр буолуохтаах, опыттаах киһи. Ооксе уонна ыраас кыайыны иһитиһэн Владислав Кривошапкины кытта финалга таххан иһэн финалга таххан киирсэр бырааба ылла Эркээни хочотуттан Хаҥалас улууһуттан Саха сирин спордун маастара республика үрүҥ көмүс призера Дмитрий Эспек. Игорь Матвеев бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээли былдьаһыаҕа. Дьэ оттон манна 75 киилэни аһарык түүр бөҕөстөргө 12 бөҕөс саҕалаабытыгар икки боруонсаҕа 4 буолан хаала сылдьаллар. Боруонса медалия болдьаһыыга бастакы боруонсаны ким кэтэрин быһаарсаллар Степан Гаврильев Хаҥалас, Амматтан тардыылаах Хаҥыл Хаҥалас бөҕөһө, Никита Валеев Дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө иккиэн Саха сирин Спордун маастарда Никита көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастарын эмиэ толорбута. Онон икки тустуу спордун маастара билигин өр сыллаах тохтобул кэнниттэн хайдах киирсэрин кэтээн көрүөххэйиҥ. Онтон Степан Хабырылыйап күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ диалог күүскэ эбэн иһэр бөҕөс. Ахсынньыга Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Федерация Кубогар Аар Дархан аатын былдьаһыыга Дмитрий Рахлеевы Былатыан Саабынабы баһыйа тутан муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн турардаах Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕа Николай Давыдов бирииһин чөмпүйүөнэ, абсолютнай чемпиона буолар. Республика бэс төгүллээх призера Чебоксарыга ыытыллыбыт бүтүн аан дойдутааҕы төрүт көрүҥнэр фестивалларын түһүлгэтин призера буолар. Онон дьэ эдэрдэри кытта эгил-тэгил киирсэтэлиир Амма ааттааҕа Степан Хабырылыйа биир нал ахсааннаах бырыттаран иһэр. Онон манна эрчимнээх эдэр саас бөҕөһө Никита Валеев күүскэ ыган киирсэн эрэр. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Степан Гаврильев, Никита Валеев киирсиилэригэр. Дьэ оннуттан манна үһүс миэстэни ылбыт бөҕөс тэрийээччилэр туруорбут сыаналаах бирииһинэн наҕараадаланыаҕа. Оннуттан тэрийээччилэргэ эмиэ махтал буолуохтун. Тус бэйэбит уонна көрөөччүлэр ааттарыттан тоҕо диэтэр оттон манна каардар ханаатын былдьаһыылар буоллулар даҕаны икки финаллаабыт эрэ бөҕөскө бэриллэр буоллаҕына манна икки үһүс буолбут бөҕөстөр уонну тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланыахтара. Бачча киирсэн баран үс бириистээх миэстэҕэ киирэр диэн эмиэ туох да ааттаах үчүгэй буолар. Билигин холобура Кус сезона чугаһаата, булт-алт сынньалаҥ кэмнэрэ кэлэллэригэр бу курдук күрэхтэһии үөскээн төрөөн таххыбыта эмиэттэн күрэхтэһии сэҥээрээччилэргэ олус кэрэхсэбиллээх диэххэ. Балтараа мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Никита Балеев 10 тыһыынчаны ылыыга бастакы эрэллээх хардыытын оҥорон сылдьар. Степан Хабырыылыйа билигин манна туох хайдах хамнаныыны оҥорон, кыайыы иһин хамнаныы оҥорорун киһи туох да диэн этэр кыаҕа суох, тоҕо диэтэр улахан маастар буллар. Оо, көрөн кэбиһиҥ доҕоттор. Барас кылбар кыайыыны иһитиһэн боруонса мэдээл хаһаайынынан 10 тыһыынча бирииһин хаһаайынынан буолар. Дьоллоох Дьокуускайтан икки тустуу спордун маастара Никита Валеев. Табылын хатылааһыҥҥа көрүөхпүт. Ытыктабыллаах режиссердар бу биһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Ыстапаан Хабырылыйап олус үчүгэй хапсыһыылары көрдөртөөтө. Ити бэйэтэ атаҕыттан үктээн баран Никита атаҕын тардыытыгар бүдүрүйдэ. Иккис боруонса медали былдьаһыыга киирсэ таҕыстылар. Алексей Николаев Дьокуускай Саха сирин спордун маастара, Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, бэтэрээн маастардарга аан дойду греко-римскэй тустууга боруонса призера. 2025 сыллаахха Белоруссия аһаҕас чемпионатын кыайыылааҕынан буолбута. Онтон кинини утары республика быйылгы чемпиона Эдуард Максимов. Эдуард Максимов эрчимнээх эдэр саас ыраас кыайыыны ситистэ уонна быйылгы Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалин кэтиэҕэ 10 тыһыынчалаах бирииһинэн наҕараадаланды. 75 киилэҕэ сэттэ буолан хаала сылдьаллар икки боруонсаҕа. Боруонса медаль иһин былдьаһыыга быраап ылыыга манна биир бөҕөс таххан олорор. Игорь Матвеев таххан олорор Намтан Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү буолаттар кыайбыттара Игорь Матвеевтыын боруонса медали былдьаһыаҕа. Дэрэ киирсии саҕаланна. Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сунтаар, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү киирсэллэр. Бу уолаттар кыайбыттара. Таҥсири хочотуттар Российскай Федерация спордун маастара Игорь Матвеевы кытары боруонсаны былдьаһыаҕа. Дэрэлии баайсыыта буолла. Эдуард Григорьев атаҕынан олуйар. Оо, где-то уонна улахан маастары Пантелеймон Николаевы баһыйа тутан Эдуард Григорьев Игорь Матвеевтыын боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. Онтон Пантелеймон Николаев биэс эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораата. Дьэ эрэ, доҕоттор, Эрчим Епимов Муома, Уйгулаан Протодьяконов Чурапчы киирсэ таҕыстылар. Бу уолаттар кыайбыттара Иннокентий Дарбасов, Валерий Александров кыайыылаахтарын кытта боруонсаны былдьаһыаҕа. Дьэ эрэ, өр-өтөр буолбакка, түргэн быһаарсыы буолаары гынна дуу, хайдах да уолаттар Харса хабара охтотуһан хабыһан киирэн бардылар. Бастакы мүнүүтэ бэрт тэтимнээхтик ааһан эрэр. Бастакы мүнүүтэ ааста. Баалыттан манна мэһэрэйэрбинэн күөх муннуктан уйгулаан партизаҥҥа кынапка бэриллэр буолуохтаах. Ону да бигэргэтэн түһүлгэ ортотугар сууттуу халайа сылдьар Петр Суздалап Бастакы баалы уйгулаан Партадьаакынапка биэрдэ. 2 мүнүүтэ 4 сөкүндэ хаалла. Уйгулаан Протодьаҥына Уһук Илин федеральнай уокурук республика чемпионатын көҥүл тустууга боруонсата хапсыһыыны эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. Эрчим Ефимов Манчаары ньуларыгар кыттар быраабылан сылдьар. Онтон Чурапчы улууһуттан эттэ 15 килэ кыттар быраабы Ньургустан Иванов аҕалбыта. Онтон Чурапчы улууһун иһигэр эмиэ күүстээх киирсиилэр буолаллара күүтүллэр курдук көрөбүт. Уйгулаан Протодьяконов Холобура, сүүмэрдиир күрэх буолар буоллаҕына, онно эмиэттэн улуус иһигэр киирсэргэ дьулуһара буолуо диэн киһи сабаҕалыыр. Мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалла. Оо, хада! Көрөн кэбиһиҥ, Эрчим Ефимов! Ыраас кыайыны сурунна. Хайдах курдук иннигэр үөһэ буккуйан-буккуйан баран, атаҕынан олуйан, киһитин тайаннаран ыраас кылбар кыайыны түспүтүн билигин хатылааһыны көрүөхпүт. Көрөн кэбиһиҥ. Олус үчүгэй подсечка буолла. Олох үөһэттэн туран ыраас кылбар кыайыыны ситистэ. Дьэ оттон Эрчим Ефимовтин ким боронса медали былдьаһарын быраапыларга Иннокентий Дарбасов, Валерий Александров киирсэ таҕыстылар. Кыайбыт боруонсаны былдьаһыаҕа. Оттон манна хардары-таары бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсибит буоллахтарына, секретариат саҕарытан биэриэҕэ. Онон көрүөхпүт. Тохпортолойон таххан хоп, Иннокентий Дарбасов иккис кыайыы баалын суорунна. Ахсаан 2-0 буолла. Иннокентий Дарбасов олох нууччалыы эттэххэ заряженнай турукка киирбит, хайаатар даҕаны үс иһигэр киирэрдии кэлбит буолуохтаах. Эрчим Ефимовтиин киирсэрдии ол гынан баран дьэ да манна ыраас кыайыыны тэстэ күөх муннуктан Валерий Александров уонна Эрчим Ефимови кытары боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания быһа биэриитин көрөөччүлэр Саха радиота төрүттэммитэ 95 сылыгар ананар Тэтим радио. Хапсаҕайга түһүлгэтигэр билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаатар даҕаны төннөн кэлэммит сытыы хапсыһыыларбытын көрүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Кинини утары кинилэри 2004 сыллаахтарыгар Ордаан Наахаратыттан Бүлүүчээн орто оскуолатын бүтэрбит автономия факультет иккис курсун студена Эдуард Киркоров бэлэмнэнэллэр Эрчим Ефимов, Валерий Александров. Саҕалаабытыгар боруонса мэдээли былдьаһыыта саҕаланна. Кыһыл муннуктан Игорь Матвеев Нам улууһа, күөх муннуктан Эдуард Григорьев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сунтаар улууһа киирсэллэр. Кыайбыт быйылгы түһүлгэ боруонса призера буолуоҕа уонна тэрийээччилэр туруорбут 10 тыһыынчалаах сертификаттарынан наҕараадаланыаҕа. 28 бөҕөс саҕалаабытыгар бастакы боруонса медали былдьаһыы. Игорь Матвеев Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, Уһук Илин федеральнай уокурук эдэрдэрин кыайыылааҕа, Уһук Илин федеральнай уокурук улахан дьонун кыайыылааҕа, 2025 сыллаах 11 төгүлүн ыытыллар Роман Михайлович Дмитриев норуоттар ыккалларынааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Ону таһынан кини республика икки төгүллээх призера буолар. Хапсаҕайга республика эдэрдэрин чемпиона, быйылгы республика улахан дьоҥҥо чемпионатын Тимур Николаев кэнтэн иккис миэстэлээҕэ. Онтон Эдуард Григорьев эдэр үүнэн иһэн сайдан иһэр бөҕөс буолар. Игорь Матвеев атахтаата уонна кылбар кыайыны иһитиһэн быйылгы Хапсаҕай түһүлгэтин Саха радиота төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйдээх түһүлгэтин боруонса мэдээлин хаһайынан таҕыста уонна 10 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Хатылааһыны көрөбүт, Игорь бэйэтин атахтааһынын туора оххон ылла уонна тута утарылаһааччытын тилэҕин хостоон таһааран, суулларан ыраас кыайыыны ситистэ. 75 киилэҕэ боруонса медали былдьаһа таҕыстылар Эрчим Ефимов хоту хоһууна Муома улууһа, Валерий Александров Кэбээйиттэн тардыылаах Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө кыайбыт 10 тыһыынча сертификаттанар уонна Тэтим радио туруорбут боруонса медалынан наҕараадаланыаҕа. 75 килоны аһарык түүр бөҕөстөргө боруонса медаллары Дьоллоох Дьокуускайтан спорт маастара Никита Валеев, республика Аар Дархана, республика быйылгы чемпиона Нам улууһуттан Эдуард Максимов кэтиэхтэрэ. Оттон финалларбыт 75 кило 28 бөҕөстөн Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, Дмитрий Эспек Хаҥалас киирсиэхтэрэ. Онтон 75 килоны аһарыктыыр бөҕөстөргө Никита Софронов Чурапчы, Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас киирсиэхтэрэ. Бастакы кыайыы баала Хотуу хоһууна Манчаары Баһылай Спартакиадатыгар 16 күүстээх бөҕөс иһигэр киирбит Эрчим Ефимовка бэрилиннэ 75 киилэҕэ дылы Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар 10 күүстээх бөҕөс иһигэр киирбитэ. Хаалбыт 6 путевка Эҥсиэли хапсаҕайыгар оонньоммуттара. Онон оттон бөҕөстөргө кыттар кыаҕы биэрэргэ эмиэ оттон кэрэхсэбиллээх быһаарыныы ылыллыбытын биһиги спорду сэҥээрээччилэр эмиэ кэрэхсии истибиппит. Икки мүнүүтэ 20 күндэ хаалла, хапсыһыбыт түмүктэнэрэ. Эрчим Ефимов хапсыһыыны баһылыы көһүлүү сылдьар. Ол гынан баран Иннокентий Дарбасовы Валерий Александров хайдах атахтаабытын көрбүппүт. Онон оттон киниттэн эмиэ сытыы атахтааһыны күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтаахтар биир дойдулаахтара, кини чугас дьонноро, тренердэрэ, ыалдьааччылара. Онон дьэ хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык барарын бары саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания быһа биэриитигэр көрөбүт. Мүнүүтэ төрдүн сөкүндэ хаалла. Эрчим Ефимов утары хамнаныы оҥорон көрдө. Валерий Александров атахтааһынын сөп түбэһиннэрэн хонноҕанныттан оххон көрдө. Ол гынан баран хамнаныыта тиһэҕэр дылы тиийбэтэ. Оо, дьэ көрөн кэбиһиҥ. Ыраас кылбар кыайыыны ситистэ уонна Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт түһүлгэ боруонса медалын 28 бөҕөстөн кэтэр чиэскэ тигистэ хоту хоһууна Эрчим Епимов. Онон дьэ боруонса медаль хаһаайыннарын биһиги быһаардыбыт. Уонна дьэ билигин финалга Киирсиилэри көрүөхпүт. Түргэннээтэ, салгыы сиһигэр көстө уонна дьэ Валерий Александров утары хамнаныы оҥороору сыыһа-халты үктэннэ. Дьэрэ финал. 75 киилэҕэ 28 бөҕө саҕалаабытыгар 26-тын кэннигэр хааллараннар кыһыл көмүһү былдьаһа таҕыстылар Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, Дмитрий Эспек Хаҥалас. Владислав Кривошапкин көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Дмитрий Эспек саха төрүт хапсаҕайыгар Саха сирин спордун маастара. Бастаабыт биэһэн тыһыынчалаах СК мебель компания туруорбут сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Иккис бочуоттаах миэстэни ылбыт бөҕөс Саха хапсаҕайга федерациятын вице-президенэ Прокопий Дмитриевич Рахлеев туруорбут 20 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Дьэ онон көрүөхпүт хайдах хапсыһыы барарын. Төрдөн сөкүндэ ааста. Владислав Кривошапкин, Дмитрий Эспек киирсиилэрэ. Бастакы баалы мантан көрөрбүтүнэн Дмитрий Эспек сурунуох курдук, ону да бигэргэтэн Петр Суздалов биир баалы Дмитрий Эспеккэ биэрдэ. Иккиэн бэйэлэрин ааттарын-суолларын хапсаҕай түһүлгэлэригэр күүскэ ааттата сылдьар бөҕөстөр. Дмитрий Эспек 2019 сыллаах республика чемпионатын Владислав Ефимов кэнтэ 98 киһиттэн иккис миэстэлээҕэ. Онтон Владислав Ефимов Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн Россиятааҕы түһүлгэ 99 киһиттэн Владислав Ефимов кэнтэн иккис миэстэлээҕэ. 105 киһиттэн иккис миэстэлээҕэ уонна быйылгы бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэҕэ Владислав Ефимов, Владислав Кривошапкин, Тимур Николаев кэнниттэн 98 киһиттэн иккистээбитэ. Онон дьэ, төһөнөн элбэх киһи киирсэр даҕаны оччонон арыллан киирсэр уолаттар финалга көрүстүлэр. Онон дьэ, манна киирсии хайдах хаамыылаахтык барарын көрөн кэтээн бары олоробут. Өссө төгүл санатан аһарабын бу хапсаҕай түһүлгэтэ төрүттэнэригэр сүүрбүт-көппүт тэрийээччилэргэ барҕа махтал буолуохтун. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналын үлэһиттэригэр эмиэ махтал буолуохтун. Генеральный директор Марко Олег Олеговичка Эфирнай вещание директорыгар Колесов Олег Егоровичка бу курдугуттан хапсаҕай төрүт түһүлгэлэрэ быһа биэриигэ көрдөрүллэннэр эдэр ыччат спорка дьулуһуута күүһүрэр. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла хапсыһыбыт түмүктэнэрэ. Дьараһыы-хаһыы үксээн эрэр. Бэйэлэрин бөҕөстөрүгэр ыалдьаллар. Балтараа мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан кубок 2022 сыллаах кыайыылааҕа. Кыайыыны аҕалар ахсыс очкону аҕалан уонна сытыы хапсыылары көрдөрөн Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан кубок бастыҥ бөҕөһө диэн үрдүк ааты ылбыта. Уонна Мэҥэ Хаҥалас оччотооҕу улуус аҕа баһылыга баһылыгыттан убаһанан наҕараадаламмыта. Биэһин сэттэ сөкүндэ хаалла. Үс мүнүүтэ үс сөкүндэ кииристилэр. Ахсааммыт уларыйбат. Владислав Кривошапкин ыган саҕалаата. Дмитрий Эспек көмүскэнэр. Дмитрий Эспек оттоманнык ааттар ханаатын былдьаһыыларыгар күүскэ арыллан киирсэр бөҕөс. Араас улахан түһүлгэлэргэ аардар ханаатын ылаталыы сылдьыбыт бөҕөс буолар. Тустууктары кытта уонна олус арыллан киирсэр. Ити көрөн кэбиһиҥ. Владислав тардыыларыгар сөп түбэһиннэрэн батыһан атахтаан көрдө. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Оксе! Владислав Кривошапкин! Көрөн кэбиһиҥ доҕоттор, олох стойкаттан кочерга диэн албаһы кылбар быраҕыыны көрдөрөн ыраас кыайыыны иһитиһэн. Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт улахан түһүлгэ Аар Дарханын аатын ылла Владислав Кировошапкин Мэҥэ Хаҥалас. Да хатылааһыны билиэн араас-араас кустан көрүөххэйиҥ. Бу олус ыраас быраҕыы буолла доҕоттоор. 25 секунда хаалан турдаҕына. Дьэ, ол кэмҥэ 75 килэни аһарык түүр бөҕөстөргө 12 бөҕөс саҕалаабытыгар Аар Дархан аатын былдьаһыыга таҕыстылар Никита Сафронов Чурапчы, Российскай Федерация спордун маастара уонна кинини утары Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара. Икки Никитэлэр дьэ хайалара Аар Дархан аатын буоларын быһаарсаллар. Оттон манна бастаабыт бөҕөс СК мебель компания туруорбут 5 тыһыынчалаах харчытынан наҕараадаланыаҕа. Оттон иккис бочуоттаах миэстэҕэ тиксибит бөҕөс вице Саха сирин хапсаҕайга федерациятын вице-президенэ Андрей Алексеевич Кузьмин туруорбут 20 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Дэрэ киирсии 4 мүнүүтэтэ бастакы мүнүүтэтэ тэтимнээхтик ааста. Дэрэ бастакы кыайыы баалын Никита Хабаров сурунна. Республика хапсаҕайга икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, аан дойду хапсаҕайга түһүлгэтин кыайыылааҕа Иван Ярыгин түһүлгэтин боруонса призера Александр Васильевич Медведь норуоттар икки алларынааҕы түһүлгэтин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера хапсыһыга биир ноол ахсаанынан инники, онтон Никита Хабаров Никита Сафронов Чурапчы чулуута Роман Иванович Сапандин ини-бии быраттыы наҕабыыһыннар уонна Бөҕө Тараҕай бириистэрин Аар Дархана быйылгы республика чемпионатын Петр Еремеевич Алексеев сырдык аатыгар ыытыллар сүүрбэ ахсыс чемпионат Аар Дархана Никита Хапроновка үлэлииригэр 2 мүнүүтэлээх. Буолатта республика чемпионатыгар көрсүһүүлэригэр Никита Сапронов баһыйа туппута. Никита Хабаровы ыйааһыныгар. Онон дьэ билигин хайдах киирсии буоларын көрүөххэ. Никита Хабаров 2024 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта үрдүк ааты ылыыга эмиэ биир улахан претендент быһыытынан сылдьыбыт бөҕөс. Улахан түһүлгэлэр аардарханнарын үгүстэрин кыайбыта. Ол гынан баран кини баай ахсааннаах коллекциятыгар республика Аар Дарханын аата кэлэ илик. Онон бу уолаттарга спортивнай коллекцияларыгар билигин өссө биир муҥутуур кыайыылаах үрдүк аата иҥэриллиэхтээх. Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар ананар түһүлгэ Аар Дарханын аатын ким ыларын быһаарсаллар. Чурапчы чулуута бу уолаттарыттан Сунтаарга Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионакка 125 киилэ финалыгар 2-2-гэ ахсаанынан киирсибиттэр. Онно Никита Сафронов Никита Хабарова баһыйа туппута. Дьэ Никита бэйэтэ атахтааһыныгар киирэн көрөр. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Хапсыһыбыт сытыы. Хайалара кыайарын дьэ билигин көрүөхпүт. Төрдөн 5 секунда хаалла Никита Сапронов, Никита Хабаров киирсиилэригэр. Бу ыйааһыҥҥа оттон боруонса медаллары Никита Валиев Дьокуус... Октор атахтааһын буолла. Никита Валиев Дьокуускай, Эдуард Максимов Нам улууһа ыллылар. 30 секунда хаалла. Маннаттан Хада! Никита Сафронов түһүлгэ таһыгар таххыбата. Араас албастары барыта туһанан эрэллэр уолаттар. Дэ билигин күүстээх хамнаныы буолара буолуо. Бу курдук киирсиигэ бүтэһик сөкүндэлэргэ кыайбыта Никита Сафронов республика чемпионатыгар. Ок, атахтааһын буолла. 5 секунда хаалла. 3, 2, 2, 1 уонна 1 нол ахсааннаан кыайыыны ситиһэн Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕын үрдүк аатын ылла Хоту хоһууна Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Никита Хабаров. Онтон Никита Сафронов Чурапчы бу түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ. Бу манан оттон Саха радиота төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт Тэтим радио туруорбут сүүрбүт-көппүт түһүлгэтэ түмүктэнэр. Хапсыһыылар билигин оттон манна сахабыт эстрадатын биир ылбаҕай ырыалаах куоластаах ырыаһыта Арыйаан Таххан ырыа бэлэхтиэҕэ, ол кэнниттэн такыайылаахтары, хотуулаахтары наҕараадалыыр парад буолуоҕа. Олус үчүгэй киирсиилэр буоллулар. Бу түһүлгэ төрүттэнэригэр күүс-көмө буолбут СК мебель компанияҕа биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уоннаттан билигин наҕараадаҕа дылы уолаттар бэлэм буолалларын күүтэбит. Махтал буоллун Тэтим радио үлэһиттэригэр, түһүлгэни төрүттээбиттэригэр. Бары чемпионна призердар баарын параат хаалан эфиригэр кэлэргитигэр ыҥырабыт. Игорь Матвеев, Эрчим Ефимов, Никита Валеев. Дьэ эрэ, күндү көрөөччүлэр, Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар ананар улахан түһүлгэбит түмүктэннэ. 75 киилэҕэ дылы уопсайа 28 бөҕөс кыттыыны ылла. 75 киилэни аһарык түүр бөҕөстөрбүтүгэр 12 бөҕөс кыттыыны ылбытыттан кыайыылаах-хотуулаах уолаттар бу биһиги иннибитигэр тахсан тураллар. Тэтим радио туруорбут төрүттээбит түһүлгэтигэр генеральнай спонсорынан буолла СК Мебель. Мебельна компания кыайыылаахтарга биэһинни тыһынча сертификатынан туруордулар. Иккис бириистээх миэстэни ылбыттар Прокопий Дмитриевич Рахлеев, Андрей Алексеевич Кузьмин туруорбут сүүрбэлии тыһынча хаччыларынан наҕараадаланыахтара уонна үһүс миэстэҕэ тиксибит икки бөҕөс уонну тыһынча сертификатынан наҕараадаланаллар. Оннотон билигин биһиэхэ Риан Свинобоев ырыа бэлэхтиэҕэ уонна уолаттарбытын, кыайыылаах-хотуулаах уолаттарбытын уруйдуохпут, айхаллыахпыт. Айылҕалыын алтыһан, күн былыргы сыллартан, күүгэ туттан күүс ылан, эккин-сииҥҥин эрчийэн, бастыҥ көҕүс, чулуу тустуук, кындар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, киирсии айыы бастыҥ эн буол, бастыҥ көҕүс, чулуу тустуук, кындар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, киирсии айыы бастыҥ эн буол. Хапсаҕай, күрүтэн сайдан иһэ бачча курдук. Ыччаттарбыт бэлэмнээх буоллуннар, көбүөргэ уонна элбэх кыайыыны ыллыннар! Салгыы күүтэр күрэхтэригэр араас омук бэртэрин ыччат дьону ортотугар кыайыы сулуһа сандатын. Бастыҥ көҕүс чулуу тустуук кылбар кыайыы кынаттанан үөрүү өрөгөй аргыстаан курси айыы бастыҥ эн буол. Бастыҥ көҕүс чулуу тустуук кылбар кыайыы кынаттанан үөрүү өрөгөй аргыстаан Кирси айыы бастыҥ эн буол. Көрүҥүттэн саха тустуута уонна хапсаҕайы! Эһигин мигитигэр Чурапчы тустуук оскуолатын 8 сыл устата толору ааспыт Дмитрий Коркин аатынан оҕус спортивнай оскуолатын, онтун Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институтун бүтэрбит Арыйаан Семеноваев бэртээхэй ырыатынан эҕэрдэлээтэ. Дьэ уонна Тэтим араадьыйа түһүлгэтин кыайыылаахтарын наадалааһыны саҕалыыбыт. Һэттон бэс киилэҕэ диэри барыта 28 соҕус тустубутугар бочуоттаах үһүс миэстэни ылан үһүс үктэлгэ ыҥырыллаллар Российскай Федерация спордун маастара, республика быйылгы үрүҥ көмүс призера, былырыыҥҥы Эҥсиэли хапсаҕайыы чемпиона, быйылгы Роман Дмитриев норуотун кандидатын чемпиона Игорь Матвеев Намылыха. Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна кыайыылаахтарбытын, хотуулаахтарбытын наҕараадалыыр сиэр-туом ыытыллан эрэр. Манна кыайыылаахтарбытын чиэстиир, бочуоттуур сиэрбит-туоммут ыытыллан эрэр. Ол курдук 28 бөҕөс 75 киилэҕэ саҕалаабытыттан 24-өн кэнниэр хаалларыннар боруонса мэдээли ылар чиэскэ тигистилэр Эрчим Ефимов Муома уонна Игорь Матвеев Нам улууһа. Наҕарааданы туттарар Василий Васильевич Уйгуров, Саха сирин спордун маастара, үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын Валерий Петрович Керемясов аатынан оскуола дириэктэрэ. 2021 сыллаах 21 Манчаары спартакиадатын хапсаҕайга чөмпүйүөнэ, республика үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Үһүс бириистээх миэстэни ылбыт Эрчим Ефимов, Игорь Матвеев уоннуу тыһыынча уу харчынан наҕараадаланнылар. Иккис бочуоттаах миэстэни ылары ситистэ 2019 сыллаах Сахабыт сирин үрүҥ көмүс призера, Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара Юрий Гаврильевич Васильев уонна бырааттын аҕабыһында бириистэрин Аар Дархана Дмитрий Эспек Хаҥалас улууһа. Иккис бочуоттаах миэстэни ылбыт бөҕөс 20 тыһыынча уухаччынан наҕараадаланна. Наҕарааданы туттарда Тэтим араадьыйа салайааччыта Николай Гаврильевич Бестинев. Прокопий Дмитриевич Рахлеев Сахабыт сирин хапсаҕайга федерациятын вице-президенэ туруорбут 20 тыһыынчалаах харчытынан наҕараадаланна уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын сытыы хапсыһыылары көрдөртөөн ылары ситистэ Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Владислав Кировошапкин көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара уонна кини СК мебель компаниятыттан 5 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланар. Наҕарааданы туттарар СК мебель компания генеральный директора Бурсова Саргылана Аркадьевна. Онон биһиги көрөөччүлэр, спорду сэҥээрээччилэр ааттарыттан эмиэ тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт СК мебель компанияҕа бу курдук кинилэр спорду, чөл олоҕу өйүүллэригэр. Чемпион Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, иккис бочуоттаах миэстэ Дмитрий Спек Хаҥалас, үһүс миэстэ Эрчим Ефимов Муома уонна иккис үһүс миэстэни сурунна Игорь Матвеев Нам улууһа. Салгыы билигин 75 киилэни аһарык түүр бөҕөстөрбүтүгэр наҕараадалааһын сиэрэ-туома ыытыллыаҕа. 12 буолан саҕалаабыттарыгар аҕыһын кэннигэр хаалларыннар үһүс бочуоттаах миэстэни ылары ситистилэр. Дьоллоох Дьокуускай бөҕөһө икки тустуу маастара. Никита Валеев үһүс бириистээх миэстэлэри иһитистэ. Никитаҕа эмиэ эҕэрдэ буолуохтун өр сыллаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэҕэ төннөн кэлэн дьоһун хапсыһыылары көрдөрдө. Уонна быйылгы ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө республика чемпиона 2024 сыллаах республика Аар Дархана Эдуард Максимов үһүс үктэлгэ иккис киһинэн таххан турар. Наҕарааданы туттарар күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата республика үс төгүллээх чемпиона, Манчаары Баһылай спартакиадатын чемпиона, Саха сирин спордун маастара Станислав Егорович Афанасьев. Үһүс бириистээх миэстэ тиксибит Эдуард Максимов уонна Никита Валеев тэрийээччилэр туруорбут уоннуу тыһыынчалаах сертификаттарынан наҕараадаланаллар. Дьэрэ доҕоттор, иккис бочуоттаах миэстэни ылары тестэ Чурапчы чулуута быйылгы республика Аар Дархана Никита Сафронов. Никита Сафронов кытаанах хапсыһыылар кэннилэриттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылла уонна Сахабыт сирин хапсаҕайга федерациятын вице-президена Андрей Алексеевич Кузьмин туруорбут сүүрбэ тыһыынчалаах уу харчытынан наҕараадаланан наҕарааданы туттарда Николай Гаврильевич Бэстиинэп, Тэтим араадьыйа салайааччыта. Уонна бу быйылгы түһүлгэ Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт Тэтим араадьыйа түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста 12 бөҕөстөн Никита Хабаров Россия Саха сирин спордун маастара наҕарааданы туттарар СК Мебель компания генеральнай директора Бурсова Саргылана Аркадьевна биэһин тыһыынчалаах сертификат, чемпион кубога, чемпион медаля уонна биэһин тыһыынчалаах сертификатын илиитигэр туттардылар. Ити истиҥ аҕарда буолуохтун кыайыылаахтарга, хотуулаахтарга чемпион Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас иккис бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Никита Сафронов Чурапчы үһүс бириистээх миэстэ Никита Валеев Дьокуускай, Эдуард Максимов Нам улууһа. Дэрэ уоннаттан бастакы түһүлгэ кыайыылаахтара, хотуулаахтара өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэллэр. Бу тураллар бүгүҥҥү түһүлгэни төрүттээбит, кыайбыт-хоппут, сүүрбүт-көппүт биһиги тэрийээччилэрбит уонна ытыктабыллаах судьуйаларбыт. Он Дьэ, күндү көрөөччүлэр, уоннаттан бу курдук Саха радиота төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт түһүлгэ Сүрүн тэрийээччитэ Тэтим радио салайааччыта, саха биллэр спортивнай суруналыыһа Николай Гаврильевич Бэстиинэп олус диэн түмүктээх үлэтиттэн быыс булан биһиэхэ санааларын үллэстэ кэллэ. Оннуттан Николай Гаврильевичтан биһиги аҕыйах ыйытыкта биэрэххэ Николай Гаврильевич эҕэрдэ буолуохтун, олус үрдүк таһымнаахтык, сытыы хапсыһыылардаахтык хапсаҕай түһүлгэтэ төрүттэннэ. Оннуттан бу түһүлгэ төрүттэниитэ сыала-соруга туохха этэй? Оннук сүрдээх ыгым бириэмэ иккиттэн алтаҕа дылы инник кылгас күрэхтиини холобура көрө иликпин буллаҕа дии олорон туох этэ буллаҕа дии туох баар этэ хэрхачыы баар этэ бу кус кэмэ уонна суол хабыллан турар уонна төһө элбэх киһи кэлиэй ким ким кыттыай диэн онон ха бэйэбит даҕаны соһуйдубут үөрдүбүт туох баар этэргэ дылы биллэр көстөр бу ыарахан ыйааһыҥҥа чуолаан дии туох баар билиҥҥи инники күөҥҥэ сылдьар хапсаҕайдьыттар бары кэлбиттэр онон күрэхтэһии таһыма лаппа улаатта уонна хэттуон биэскэ да дылы күүстээх маастардар бааллар онон кыттыбыт дьоҥҥо барҕа махтал буолуохтун уонна биһиги биһиги бу салалтабытыгар махтанабыт куруук биһигини өйүүр бу генеральный директорбыт Саха Үдүрэ компания генеральный директора Олег Олегович Марковка уонна бу Олег Колесовка махтанабыт бу быһа эфири маннык олохтоон дии уонна биһиги спонсордарбытыгар Бу СК мебель компания бион тыһыынча сертификаттары туттарда уонна оттон бу федерациябыт, бу Хапсаҕай федерацията, Саха Республикатын Хапсаҕай федерациятын биһиги салалтатыгар, вице-президеннэригэр бу Андрей Алексеевич Кузьмиҥҥа, Прокопий Дмитриевич Арахлеевка махтанабыт хүрбэлии тыһыынча турардылар уонна бу ис ис уус харыстас маҕаһыыҥҥа махтанабыт биһиэхэ эмиэ хүрбэ тыһыынча сертификаты туттарда уонна Будда эти массажный салон эмиэ хүрбэ тыһыынча сертификаты туттарда. Онон барҕа махтал. Бу маннык тэрээһиннэр биһиэхэ элбэх буолан иһиэхтэрэ. Тоҕо диэтэр быйыл Саха радиота төрүттэммитэ 95 сыла. 95 сыла биһиги тон бу төрөөбүт күммүт диэн этэбит. Сэтинньи сэттис күнүгэр буолар күһүн. Онуоха дылы бу араас туохта тэрээһиннэр буолуохтара. Конкурстар, араас бырайыактар ди уонна күрэхтэһиилэр да баар буолуохтара, кэнсиэрдэр да баар буолуохтара. Онон буоллаҕына биһигини кытта өрүү бииргэ буолуон уонна биһиги хаамай махтанабыт диэн истээччилэрбитигэр уонна күн бүгүн үлэлии сылдьар бу радио Тэтим Саха радиотын үлэһиттэригэр уонна биһиги ветераннарбытыгар, урукку салайааччыларга хассын биһиги радиобыт күнэ, радиобыт, радиобыт уонна сибээс үлэһиттэрин күнэ буолла. Онон бу туох бар бу сибээс үлэһиттэрин, радио үлэһиттэрин, урукку хойукку билиҥҥи үлэһиттэрин барыларын эҕэрдэлиибит. Эһиги баар буолан биһиги тубу радиобыт билигин да үлэлии турар, радиобыт кэлиҥҥи кэмҥэ инники өттүгэр хардылыы турар аныгы кэм тэтиминэн ол иһин була 2000 хүрбэһыллаахха бу тэтим радио диэн буолбута ол иннэ саха радиота диэн буолла дии ребрендинг баран тэтим радио диэн буолла тэтим саха радиота буолла онон буоллаҕына өссө да хайда туруохпут өссө даҕаны араас проекттары олоххо киллэрэ туруохпут онон өрүү биһигини кытта бииргэ буолу маннык күрэхтэһиилэр оттон сыл аайы ыытыллыахтарын сөп эбит диэн аатым. Оннук. Ото үгэскэ кубулуйан элбэх киһини түмэ тардара олус кэрэхсэбиллээх буолуо. Онон онон эһиил эмиэ маннык курдук күрэхтэһиилэри кэтэһин диэн ыҥырым. Аха. Дьэ, махтал буолуохтун иһитиннэриин иһин. Оннуттан үрдүк тэрээһиннээхтик ааспытыгар эһиэхэ эмиэ барҕа махтал. Онон онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Көрөөччүлэригэр, спорду сэҥэрээччилэргэ көрбүккүтүгэр биһигинниин бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал буолуохтун. Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт хапсаҕай түһүлгэтэ төрүттэннэ уонна бу курдук ситимин, тэтимин быспакка үгэскэ кубулуйан сыллата ыытыллар түһүлгэҕэ кубулуйдун диэн оттон биһиги баҕа санаабытын этэбит уонна түгэнинэн туһанаммыт араадьыйа үлэһиттэрин араас сылларга үлэлээбит биһиги аҕа саастаах ытыктыыр дьоммутун Эмиэ итиитик истинник эҕэрдэлиибит, сибээс үлэһиттэригэр эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэ уонна саамай сүрүнэ биһиэхэ кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэрбитигэр, тыыл үлэ бэтэрээннэригэр эмиэ түгэнинэн туһанан бу бырааһынньыктарынан Улуу Кыайыы 80 сылынан бүтүн Сахабыт сирин олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эһигини кытта бүгүн бииргэ буоллум Семак Терентьев уонна бүгүҥҥү түһүлгэни төрүттээбит Николай Бестинов эмиэ бэйэтин санаатын эттэ. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри доҕоттор.